рады. Кеч комо кардата кеч комо даш дос ду мек шмады ол авайнш боке опровергать, да он получается результаты хахас мишвек хул. Вайнш хало босом да доказать, да дискуссия, да и конструктивный умбор гундуца. Задача, по идее, еще тян пища для размышлений, или чтобы задеть их, чтобы сами чуть был шеш дюшер до бас. Просто вот дешер, то с книгу мисанич, барт басвой. Прям еще хуша, еще один самый важный хумхил, что вот саму хаэс оран дюш, да. Точки, ну смотри, у каждого у нас есть семья, дети есть, ну, если применить это, пожалуйста, торчок. 9-летняя моя дочь, Залудис, я что сделал? Кей мира бятш, вецавья. Аркусы, рухасы. Чаквел. Точно, это адек муду ма амдеш. Вахин шадиош интернет чол кегрштеш тагреткаву. وإذا حيق مشكلة ديز أول حيق مشكلة حيق شورجا ну как правило имеет чарус бня ишбу 90 можно сказать процентов чисто حيق مشكلة на этом живут. И стал интернет кегуш дела хого хумбахтеш хоко хумбахтеш. Свобода, знаешь, в чем? Свобода, извини, что перебиваю. Знаешь, в чем проблема? В том, что преподносится аэрбой, там какой-то век, царь, Магиндер, ну, например, разница, я аэрбой, африканец, англичанин, американец. Я по своим, меня воспитывали нохчухсу, чистый нохчухс. Мне дела нету ни до кого. Ну, я их не упрекаю, и пусть в мои, как меня воспитали, пусть меня не исправляют. Сайдай, нами. Они для меня самые главные авторитеты. Все, что нужно было вложить в меня, они вложили. Я, надеюсь, что я нормальный человек вырос. И я могу смело уйти завтра из этого мира, и никто мне, цамин, по крайней мере, меня не в чем упрекнуть, что я кому-то там перешел дорогу. Я имею в виду, что кому-то навредил. Да, чаквела. Видеош даса хачды Кавказа между ша. Вахожун бон кортош яхкана. Та амел дешву. Хайр муш бото. Та вقت Дагестан километр. Вой вел хайвел вахта. А Гитлер осседи та эмоциями выступление генишу. Вот вел махуйкту. Тун ладу он не шкаба уже гайгли боже. А нет, мы пойти домой. Мелиш интернет ю. Так, хого хумбах. Хогла дуорду хумбах. Там Google переводчик киберш бу. Но знаете, что ишь дук в основном 90% информации. А вы сейчас дьютер мадаться вахожин. Цндотхви нахал дотх зуди нахал еще дольше дайса. Это вообще вы для вы قوم يقع ديتن قميرش داتش تنبول ماجدك شاداسا وتكراسشني حالي تيد ناقوستني это все عامش بش أثار حيق مشكلة دو ديز ولا حيق مش بش وإيش أثار إنه какой бы не было وبصل تكلتي ويقع ديز لي يبشي بيري дюрцер до сумш докумадует يقع нет зайти самому все прочесть там цадок итар сунца хунцадо تحقيق لا تنتهي كإيشور زامير ويلسز Ваша реакция, от прямо и сумун хозяину солох шу я вода сенс иш солса тивер. Ки жими беш наложнич хлош хозяйшин танин. سون هزدك عايشات سون هزدك أنا И чё и цай чудош сам подарок ел наложнич хлош. Сеанс апология чауш хозяйствование чуадас и номер хум цахи их соцсети онлайн уй прямой трансляции или дающий. Хэхэ это халцо литонец. Цахезер
хазын сдут, а доцом кулурдат, таган сун хездат. Единственный задают, что дух сади ин мадуи. Хездат сун. Ist mehr schon dem Armabacher, das ist Ches das, nur in Tornam, Selan Zahazor, ist nur Tornam, Ches Tats Humsch, Palmots Deutsch, Renaha, Etzjuha, Duku Humsch, du, Welle. Ins Isaiah, ala Vertus, ins Rusmer Jucha Ashuso, Dynostil, Gadacha, drei Rusni, Lier Schuso, Zahoma, Juka Dolic, das ist Terha Zigadesh, du. I چو سموه دو روزنی وانا ای بقنا برو نخشی بروش بق باش بروش وی یوتنا بوزا بوش تری حیخم بویا چور آرواش دات سخیس لوش دل هم دات خز دوش دیک دوش سپریرتن دوش دات تا دکو همخ تحقیقی تا اشت عواه دک دوش خلره اشت سون سسس يعني اشتغل اسخينا يو 97 8 قداش ديول دليت ساكيجي بيرش حيغ مش بيش حلا خوتي اسمردك شوحا داليش بابوخ داس بقي انا تيتشيخ شو داس من برتحلا بولي كيجي ناخا سير تسوو كروج داس تسوق يوار والشي Mandrēs, das jau slīvba. Да, хай шваца вару. Связь ловится. Вот Макс Бах. Это менталитет. Ага. Менталитет уж есть. Знаешь, Макс Бах, Шамир Тёх. شيع يحوش أروى قرو أروى قروع ميرتو أروى قرو إيه علم نعم إغورو شر دل دولرو شر برشايت أتوخينا شر دل شر يقداقا ثير بوليسي خريو قيق خريو شرياتسكي ثير تيوح وعبي لروق أعوية تسأل Запросто. Камен Садахат, Оша, сказал, Б надо сказать, Оля есть, я сдиг моду. Молнис, un Say, bomba. it's mentalitет وثاني الإردوقس ديش تعموه أوج. إنت طبعا قلت شو دوشتك وسو أق ده شو دو زود جيم زود يوتيل خاص اليوق زود مسون سندوز الخير نرخلي شورش خان نرشقوي يعني могу ее рассматривать как зуд санды. Может это я слишком там ну حدوزل خين يل зуд человек рассматривает телуриатор зуд яло. А сейчас многие доказывают и еще хилдати, еще иштхилдати, уштхилдати бож. Но все равно третье жим хилдики, например, сумхатцин, может я отстаю от жизни. Да, дух болтян дозел хет, мод хет, шел дух куджим зудиали, чен бер хенер зудиали, дозел штешлер, нах дух буй хасун. Сурница эти нормально зучин жимзуд лага жимзуд مثلا اصل جيم زوج جيم مايرا ما فيز حق عندي القوق الثاني شتون تر جيم ماير ما فيز سنا فيز خجار خلقيتا هم ده قام بنسيانير عندي دي خين والله الحياه سنا اوليش ما هي ايالين نورمال نزود ايش تجي ما يقول يا الخير يتعبيق تخليه شو يكرت عندك يوش خليه شو يتعب جلس انه بروبلم خليه يوش خليه شو طبعا بريمير تقيت شو جيكر خنيان وهنا دين ارتش 19 دولار يا ليت اكثر كدناكش باي بلغش ليش برنامج خلرق سيري Сурм генеат случай безым бери влюбилась бог. 19 дольё 70 лет. Слесари, сантехники влюбиться дин сурм случится. Почему-то знаменитость он влюбиться докар. Не знаю. Лица. Айша, тхехтен, маят, Айша, чекачи, ахах, кушчерха, я заиган. Иштаилю. Слушай, Москва слезам не верит. За Гошу, Маля Маярми,
директор завода, так что ты здесь ошибаешься. Были случаи. Ну, нет, возраст, там они практически одного возраста был. Я имею в виду, просто век, что Мария, Хари, там, мискн геалери, это нормально, что докулара, да, это. Там они примерно возраст, разница моя, 30-40 лет. Тут 50, ши краско бокс, это ворк, великий, это актер. Паркинсонер, болезнь, халлер, шел так, 8 с чем-то лет он женился, а что дорога, сунмат, это нормально, он дочь. Самодеятельность, когда берешь, что достоверно, хадис, что наконец что ты считаешь, 53 содош, ищодош, хил яти юбош, уже что дни эрдош, а шей где он шмадятся, ёк калайзим Аллах бош. Собордей, Саваш, ищу халицу. Что Аллах, ялшадоша Абу Бакарочи, вана, шей Аллах, шей гиали Аллах. Ayo, washa, ويش شو شواتشا مويا تالش ويشن دينا مكشدو ويشتو شو لا يجروش لو شاتا يخشدوش مах بنا زكنا نيكا أولسون قاعدين يشتدوش Саваш, вита, арба бита, кам юри хаволчик, чего, например, и хайо аюй ял шокач. Сюег мари я это ли, чего худир туа, он ночевал худир туа. أودلوا ميرتو أقواس نعوض أودلوا Ах, и издук хузат, дюсет. دعوة شو دير دعوة يدعوروا علمنا عن يغوروا شرع يغوروا يا حيدل دا شريعة سكي بوليتيال شونكيت يغوروا خو دير دعوة ميرتو عايق بيربويا بيش جيندي ساومان دي دانس جيندي Tán hins as Maxan Joachkichin Joach sé das nano Joachki in Nochchel sé operatiu. Hins wel models want ehit ayo shot ehin shuher wet ehtsaki hoch situatie. Ushe ure Nochchi operatien Joachki ire sen Joachist arbu operatiu. Ach hanya worwat ure hakent nari hakent nari just wa awol ma sho wa ya da il dawoteru. Просто هينسو هربك مغزاني اسمه باخر ينت طبعا شي شوي يقبل بي بوش ساوات بوش دوك ينت قان وشريعة شكشبات ساري شريعة دعوة تيشنا سالنا اخوات مديري ساري يوك عن سبيل ساري طبعا شريعة ديشبول شيش يالي بوش ساما وات بوش ما بيوش شريعة شكش دا قان عيني شريعة دعوة تيشناس هاي ويشي كانت هايو يج كيرتويش أحسن ويت يعني ناس تو دعوة ناس الشرع أرج ناس تقرز وياتس سأقوم على يوتر ما ياتس أو سنة دعوة ناس دا استدوش ناس عشان بدو تغن إيش دويت قارة قارة إيش دويت قارة إنت بيرو طبعا نابي لويا جماعة شيل لويا شريعتك قواردش شوية تجاه ديوتشدر أورشدر على سنة هنا السنة بوشدر هم حيلا عليل دي عن سلام عليل دي بذاتنا ذات صنبوش هل سوق يا خاني علي إصلاح شهر ريسبوبليكا سنة تعباتسوي ديربو تقارن إشتغل ذاتس جيم بيغات ديش ذات وين يقدروا ذات ساري يقدروا خوات تورم ذات ساري Да, уж тут Вахахо чего они хотят добиться, я не пойму одного. Ну, даже допускаем, что люди разъехались, чеченцы по разным странам живут, но хотя бы у нас остается, ну, у меня, по крайней мере, я за себя скажу, у меня остается желание, чтобы чеченцы оставались со своими традициями, со своими ловзар. Чем мы же никому не лезем в Ахарху, мы никому не навязываем свои традиции. Мы в каких бы странах мы ни жили.
Есть такое, да, империя есть, есть хакиму, начальнику, там, элиу, рабство хотят превратить ногчи камду из хундачи, из ногчи коми менталитет, дац рабство богством, дал халха дац признать садоис. И хотят действительно рабство являешь бухушван, там да динацарабиз. Садина, дердинах, веш почавош, аж дац вот там. Дерду. То есть потихоньку, если две штука, что они хотят. كان ويزدري писатель вас, писатель, бо бешна, нахши, арбиши, бо беш бу дакайк ваш. Иш дакайк дели, а писатель сан яздош любитель вухо. И бо би, хайкал дош уай, книжки яздош, гадвен дёрл душен бош. И бо бели, а Борс, то ты мне ответь. Сани нолка царяла, дохче, сани нолка царяла. Никого не трогают люди, сами по себе стараются сохранить свои традиции. Никого не завоевывали в истории. Я понять не могу, чем мы помешали. Какая бы там империя ни была. Массу войн за Эзелдарашбух. Хотя мы ничего, ни соседей не нападали, никогда в истории чеченской нету, чтобы мы какие-то агрессию производили, всех принимали, всех защищали. И при всем при этом Нохчебук бяхки всегда в истории кам выставляется. ценду, кретен макс, нохчи, кам ценду шей моссуман цани. Tekkundu sunde gelda klatsa mossum. İşte muh meksterin daya kada bu. İşte kükles at ala gas ki tam doga gama ginna. Gelda diçi kükles at yol. İşte latsa nokçi. Aya meksterin işte büyük. Aya kaçır hayalhum yerim uş kükles at ala idu nokçi kam bekdele asbakihuma da. Не, ребята, вы не ответили на вопрос, а чем мы помешали? Чем мы помешали людям именно на чеченцев? Ответить, да, все равно ты не так не хочешь понять это, чем мы помешали. Мы ничем не помешали, мы есть мерш квален адам дуой СССР ёшхайна он тогда это ла мична дадах чивиш мерш дерой وين يخي ناخي تر ويتار ويبقي بور ويغلق شو دقي بور إنه باس إيش أسسر يرشع دقي مرش أدم ليرش خشي свободный будешь لا أمر شيات تاجع إيش под контрольный бац они дена и мерш أدم дуй из под контрольный бац إيش еще делать еще дуцер и все تيري مثلا تقودش مارشل يوتر خزل يوتر ديكل يوتر خلما ديزل لارن بوتر بيش تيجا ديات سيستم تاع سنيولير سيستم ياتر عربوي سيستم وكر سيستم ياتجا نوشي تندلي شمارشل دايوك شو يتان دايا كندقون اخر إن أوروبا ولا زابدا ولا أنتنا متردو قصة ديش ده دون حشيشوا مشوا حيجري حويجري قصة ديش دو عتيل قمة قصة ديش دو هم دو يمشوا تيل تخليد свободный حبويك ويل تيل تانسن ما تسويك ويل تيل تا كان حبير شيك باتكنترولني خليتا مرش أو تيل تا مرش ويتليلي تا تندلي وين ده حداش بوابو термин буалбат и буалхирбат. Вахашва, извини, у нас всего лишь миллион. Мы это песчинка. Что тут за нас зацепились? Ревность я цанокчи командела сами цанокчи зуд цандек это цанне цали духом да ударс. Ревность лишь моя нокчи цанне кичкоми мари саярит. Нокчи чун герит. Цанхат нокчи нитчин ит алжи сам догдет. Им илкаш бет наца улил шваца. Ихум дас дадак цан. Сагаттар дуй и ночью сагаттар дадак и голдак по чуть-чуть и голдак что иду и ночью дадак схема да نوخشل قال قاداس كون قليرو işte yani. Anlatıyorsun. аса
Sonsa minulsa nokči komač o sagatluš, usa sagatadel duplas kazas dupletas nokči bandoš. Nokči šo dai dies šo nokči dinesa ber libo dies tubo na dupletas daima nokča sagatelu nokči dubisu. Sabies ime nokči dubies viš sabies tāds nokči bandoš šo sagatelu. Да, выжил. Ишь, Хасан ойлёш. Нахбо, ну что, олшкат. Да, выжил. Бор нормальное явление, он царды, сверхъестественный, да, от отклонений, от шейхом на. Я думаю, что военный центр кезгохер дал хецун омш. Например, там шейх будь он соседний ком, ком. Если такие же качества у него есть по отношению к кому, я думаю, что это нормальное явление. Осуждать первации, там, нацизм, я его не буду обвинять. Нормально, хундук, шейхом безри. Это называется, понятно, националист. Шейхом безри, лунаш уважение ютер, шейхом уважение. А нацист, это шовинист, это вообще другое. Так. Конечно, без имперские амбиции. Веришь? Да, ты видишь то, что с Ираном произошло? Это же персы. Они хотели стать персами. Но по последней информации, что этих протестующих задавили. Я ехал потеряешь, ехал жертвуш, а хлопцы. Бам, Бог подавить на царе остане. Ну, не совсем они персы, например, если взять как население Ирана, сега, по разным данным, точно от 18 до 25 миллионов азербайджанцев был. По-моему, у власти тоже азербайджанцы, и тюркш был. Так, они просто как нация, это иранцы, к примеру, как государственные там. А так, Бельгия першхлил, да, тишь? Потому что 25 миллионов населения, немалые. Ага. С Палестине был инах. Инцес я арбашну нах еч бас уж арбашу цагалеш бош виз уж так сига сер свитине я сума я уж сига бизнес я вертан бош иза дюцер так и войн и поймор мосу поймор сламоздин отмеш вознести на бош хезду сунда има так хинс войн хезо информация поймор давер через 100 лет бедина дас ба меж. Короче, бог егор бог дас. Точки, ты знаешь, ну, и Муха дала, ну как это именно, вот пояснил один оратор, что именно чеченцы непокорны и хотят по своим правилам жить, и никому не мешают, никому не лезут. Никогда не было захватнических войн в истории чеченского народа. Да, а то, что продвигается, вот почему Пармат, почему Радио Свобода, почему я здесь, ну, какой-то свой голос хочу сказать, потому что, ну, болит душа. Я хочу, чтобы наши чеченские традиции сохранились. Я хочу, чтобы были лоузер. Я хочу, чтобы друг друга уважали, перед старшим вставали. Иду к мамадец. Чаквелла хадис. Ваша, от обманут, эх, тебе октобнах цакиетха. Когда ты этот обман понимаешь, так уже тебя ладуш, так сол, тебя хряшай, вот хряд, так кузаби, ладуш, выслушать целого самого. Сонный, так, октобнах хакиетха, да, сайнеш, что сосей гергер нах бацюах пич. واحد يزيشر أس يزين بس просто هايس ده يشيشر أدمو ليو هم دور إيرج بس إمش لقطة просто جوجة تقولش تعال Слушай, ты можешь пояснить? Слушай, Гейд Мавала,
ты можешь прокомментировать? Вот я тоже говорил, когда ты затронул Гергард Нахбуй, я Пармата, ну, ссылки давал, послушайте то, что говорит Пармат. И мне говорит мой родной брат, давал, хайр Аллаху, не слушай, идиот, дьявол, ну, короче, да, я просто хотел твою тему продолжить. Чахвилар Хадиса. Да, эти парматы, иха о масер релдаться парматиц, амел хлаваса, просто и так сангинчхена, сей ревность хал ли дас хал еще чул, что элек проверить деш, и сей мохул оправдание лахерч, и цун дюченю а эпш лахерч, и так экут из экушла лахерч, уже просто бороться один волос велов, so that's so того эпш бихте алмехтек сам баат санин байло. Да, Маршал просто голосує. маршал Хадиса. До Анисе Лорон. Сейчас чудо, ля, хожу ще, да, дугдаш. Это дютур, харто моя. Бусу Дина Ярдина, Модуцо просто озвучивает он от себя ничего не добавляет. Я тоже, Ахмабар, цатеш, да, цана чувош, лука чувош, информацию, лёш. Везде подтверждается то, что он говорит. А наш народ вслепую, как бараны, верят в это. Эти, я думаю, просто я. Но потихоньку народ подключается, я отслеживаю подписчиков, ну, в смысле, сколько на него подписываются. Пармат, люди шаг за шагом понимают, что он говорит то, что есть, и никто не может его опровергнуть. Вот если хотя бы один опровергнет Пармата, я от него отпишусь. Ну и также тысячи людей, которые на него подписаны. То есть люди не хотят воспринять то, что факты. Люди, это называется, ну, ты мешаешь человеку, если ты говоришь правду. Человек привык. Пармат Вац из Маситус Элла Дуканин даюштру одни из первых тут хоуши даюши сумма таха Isa nahia baasa ala ala neer nahia baasa noxi buboxi aga gutur ala dusa is das ina ناقص بيوخما يباش يناقص همش تقول شو باش همش دي شو باش الشاش يبوش هم شامون يضيش شو دولي تجيك ذات تنكوارت باقربوت بوش رات بوش تن دكزات ديش تو دوش دك خاتس دو علي ذات دكزات ديش علم دوش ذات شو ديشنا ذات شو وين دكزات ديش إنها خايتيشيس إما واتس عني هما داس دكات وتشا دقة داس حلقة واحدة وشدوشن يعلم موثل دي هدو عربوا شازين هدو شا دقة حقو يشدوشن تكتشو دانا تن كوارت باقا غير شو تن يخي بالبناق واستي كوارتش دوش دوشو الدكة ذات دقمين خدات شو ما سيتو زي الله داس إيري دو هنزي با دكة ذات ديش استغن داس تونه ديش تقو تيش شو دم داتشو علم دوش يموان نش تاما واتشو توديش ديك خرط دو على توديش ديك دات بق دات على تاما واتشو اتشو واتات سن دك زاتيش داسونا خير دك زاتيس قيش انا خير قيش انا خيريس دم داتشو شي بوصل دين تيخي دين دات نخ داتشو استيا ومال والمال يجا باخ مساجي باخ داشنا غي داس شينك نيسخش داس هم تدوش دكزا داس قدينا دوش دوشو سومنتا هم شو داك نخ داس تشنتاني قمال ديش
Аллаха веруя, إبليس دوية شيء دوية أتماسكن توريوش نو دمدر دلهما حدير دي وين حقيت ناس ناخن قيت شيش ناخ دوي شيش شي بوصل دين تخيتن دوي قيت ديش داتس ديردوق نو قويتش ما داتش يقمير شميرس اي واخ خوشين دات تعدوز نسترني وعاخوشين بيخومية هسن بالناخ قلت الخلية قانا خربوية سنيوخي خيت نشا كوارتيش دوردوية يوروبي وعاخوشين داس راديو ماشو شو عوالشين مسيري كوارت باقاش دشو حتى إيش بناش داس شي نختي هم انتاح تقابل إكانتي حبوغ شابو راديو ماشو شو عبيش شاوي قد وقلوش شو es noch die Homo, Jörgama bina, es noch die Homo, das ist der Schabu, Aschu, es noch die Dubo, das, يبصوا عربوا شي هم تاخدين داس شو بصوا بدنا داس زش الشاتيش عربوا هم دوش زش الشاتيش ينخل شقة دولشو لا تقيتشو تعالي الشريعة قواليرش قديك ديرش تغنى شريعة قوالغاش بشو يوروبي وعاخوش داس الديوانش يحكي ناش داس استحداث وعاخوشنا سبير شي الولخواشي بيرشي اشم دوي تردوش اوكراني عايز واش سيريا دوي شي شو دات ثاني هما تاع داك زات ياش ينخل صار ليش ما داتشو شو دوزو ما باس ليش تخمدو يقطو ليش ديش تخمدو تخيشي شو دعوتش باش مقوردين حيخ ملك تشقيلو شو نخموني خليش دين تيخوشي دات غرتشالي دات ساعتين تيغليش شو وق ويروشن ملا ويروشن نو اش ويتم تويت كيش ياش مدردل Вахар, وين знаешь, Вахар, я хотел тебе обратиться давно. Ты всегда справедливо рассуждаешь. Ну и все, кто участвует в этом чате, они справедливо могут дать оценку. Что произошло? Так, мы разделились на ичкерийцев. Ну, например, я не ичкерийц. И есть люди, которые ичкерийцы. Здесь большинство вас ичкерийцев. Вы натворили делов. Вы можете это признать? Если бы вы... Но я тебя не включаю в это число, я имею в виду ичкерийцев, которые были при должностях. Вы признаете, что вы... عجامات он делон, он жоп делон, это сумма дас. Есть такое элементарное вещи. Под ичкерийцев дас докуна болюш дас. А охчу абеше дас примерно абиш бол ичкерийч бас. Бакал бол ичкерийч был. Шей государство и шей конституция дас. И конституция защищает ешь. Изиба яц бол дас. Дуку жоп делон. استيخوتين ليلشبو أبط إيشكريتسو ليلشة دقونا بوداس إشتبو شريعات شكشبو كونستيتوسي منياتينشبو سموح بيحكم دقو بو إيشكريتش بوشاشبو ليلشنا يسموح بيزا بيش государство иш государственный строй из изибы хлюла дацбош дас 92 год асакамо колонел и конституцию и защищать еш в чуабеш основном инахбон أحبش بشوف شو كسبون مش вообще будет еще алдас а под эчкрицо льешь болеца политический деятель шмон цег дал диза и жуап дас а хохчу дал мацадизе он ответит не на маситус не здесь это надо да закаена чего везо وكان جنبولاتين منبولاتين شو بيزو تقدر ديزا جواب داس أحوقت وعدل ديش ما داس نابرot شيء государственный هم защищать изи бы дас бог лирш бог шабиш дас уже 5-й год это и не 1 год Духана ми Владимирович. Sada uopće Духану. Вахар, ты признаешь, что в Ичкерии были ошибки? Везде бывают ошибки, Макс. Везде бывают. Ну, хорошо, что вы хотя бы это осознаете.
А ты предполагаешь, если бы Чечня пошла по другому пути? Ну, оппозиция. Я знаю, что в этом чате это запрещенная тема, но мне интересно, если бы оппозиция, если бы вы, ичкерийцы, ушли, и мы бы не потеряли столько миллионы, ну, не миллион нас, и миллионов-то нет, мы бы не потеряли тысячи молодых людей ради вашей Ичкерии. Ты признаешь это? Если бы мы выбрали другой путь. معلومات ايه هو سنتقى ذات اوتل بيساتيل خشخيك خرازيت وندوا سنتقى يغاسك بكوات دوش باتش بكوات بحكن باتش اوكوباسيون اشتينياتس ичкерич бандош дин датис они хотели и сделали. Ичкерии из государства хилью и государство и санги хетнаятис шахолил государство и это вы оппозиция шудуш чудеркин дац арамегер дац ожамегер дац конгаскиш тля бохш дац шуду тагна дац ашабул курбинаш это вы оппозиция. И шутуешь, да, ты сгасишь, дуака де латра государство, предательность. Ходацишь. Ничего не изменилось бы. Сгасишь, шусанаш, да, то на карбоцар. Шусанаш, ица, шусанаш, бухка, бухцар. Бух курбу. Шудацишь, ночи гуманти, а чакдерна. Шудуешь, да. Вахарху, хотя бы мы бы спасли людей, твоих близких, моих близких. Они бы не погибли в этой войне бессмысленно. Перестань, почему бессмысленно? Инстан, ажа, حاجة государство даст دعوة إنك ضخ شو داست شو دحكن داست إيش شو بالين غاز داست شو تسان على الغادل داست شو ما دوش государство يحكمش إنسان Вахарху, никто, Вахарху, شو ما دوش государство يحكمش داست Вахарху предлагали недоверие президенту и перевыборы. Сагаски вас обчувают. Предлагали уйти. перестань, дать кштехтин, дать шушаешь, дать юакарил, дать воршеш, мандердал, дать херда диди, вольда диди. Вахарху, подожди, я тебя всегда воспринимал как адекватного человека. Там был вопрос, оппозиция встала и сказала, давайте досрочные выборы, импичмент президента и будем перевыборы делать. Ишдари. Макс, ты больной, что ли? Ты с головой дружишь? Военное положение в стране, какие перевыборы? А вы что вообще? Адекватный? Подожди, театральная площадь, никакого военного положения нету. Театральная площадь, оппозиция выступает, перевыборы досрочные требует. Что здесь? Какое военное положение? هو قال والشو سقيت سنة ساعة ريز سهلون اتزامن شو هيل ستاقوش متكلا تشولش متكلا شيدتول شولشو إخلا إسبالان ريز خل ساعات نطقم مدرال شي ماكس إتحمي بيخ بين باتسون إلا أحتلا هتا حاجت نميرن تشبالين بوئي No et zamans خليول إهنز إيغوت إهمش داي تغوير واقر ديك قيدك إش تعبيس بريديلش خلو أمل داتس أترساتيش نو أز بلان ريز خل سا عمواتي إذا داتس ويك قيتن دينا و إهنز إي أبسوش دا تنديش دوا يوهي هو حوزش هوق شو عمسي تزديسنا ويا إشت سعيوق خان ماتسي ولو ويا هلك دا ديش تسير وينشتيني ويا قوتر هلك دا ديش دو ولا أحسن شباب بيش بوين إدوق إشاء دقيقة. Да подожди, просто могли правительство Ичкерии просто уйти и сказать, вот вы оппозиция, делайте как вы хотите. Могли не уйти без крови? Не могли. Ну поясни, почему не могли. Макс, تعاون دوسوي حاجة أنت حوني يشوف بوزيتي يوش داس يحوستي خدخوتين صح هندو صح ها
Это твои люди там стоят. Он бизи, раски. Это больше буквиш. Он 20 а? Хуэл говорит. Суал эрти, ишкери эл, хабехкат нахбар. И они уничтожили половину моего народа, моих родственников, моих... Это такие люди, как ты, уничтожили эту страну. Как ты. Оппозицион حقيقة ادفع دعوات يقيس كم ديني دولة ادفع يقوني ده سيحا oppositie عبيش بولا مش دعختين ادفع بونش ادفع بروبليمية ديريت радуйся, живи, кайфуй. Да, хорошо, я отвечу на твой вопрос. Вы обещали, что... Ну, я не тебя имею в виду. Ичкерия обещала золотые краники, верблюжье молоко, мы будем процветать, нефть, да, САЭЛ. А в итоге мы получили похищение людей, головы рубят. Бободила, ты опять, Моя. я тебя перебью, ты опять накидываешь на вентилятор, вы обещали и забыл, что тут надо смотреть, откуда ноги росли и откуда все это вот так получилось, что не получилось у Ичкерии, своего государства. И, например, аналогию приведем, да, вот параллели. Ты живешь сегодня в Америке. Ясный факт, что Трамп не нравится многим американцам. Ты можешь сегодня выйти в Америке, объявить какой-то штат, как в свое время Урус Мартан это сделал, отдельным таким территориям, свобода, территориям, поставить там блокпост и стоять на этом блокпосту с калашником в руках. Ты это в Америке сможешь сделать? Или ты это сделаешь в Америке такое? Тебе это в голову не придет, потому что у тебя в Америке ты доволен этим президентом, недоволен. Есть власть, власть избранная народом. И твоя прямая обязанность как гражданина быть с этой властью, соблюдать там эти законы, а не создавать какие-то анклавы, таким образом нарушая общественный порядок других граждан. И до Ашдина, прежде всего, Свободин, двоих детей, Свободин. От кого ты их защищал, Урус Мартан, скажи? От чеченского народа? От моих ичкерийц, которые избрал чеченский народ, от Укуахак. От Югатахабо, если ты недоволен президентом или властью, который избрал какой-то народ у себя на своей территории, я недоволен, ты выходишь на митинги, да, там как что-то пропагандируешь, но никогда ты не можешь объявить какое-то село или город отдельным государством и стать оружием в руках и противостоять народа избранной власти. Это называется преступление, криминал, как хочешь. В Америке ты этого никогда не сделаешь, и тебе даже это в голову не придет. И уйди аж хажем президенту ому оболвина дахвати на властной структуру шухинагду. Ну почему-то тебе, Урус Мартану, это не понравилось. И вы решили нарушить покой и порядок в этом государстве, став с оружием в руках. Что получилось из этого? Получилось, что русские этим освободят. Да, я закончу. Я тебе рассказываю хронологически, что происходило. Потом перейдем к твоим вот этим обвинениям. И что потом происходит? Вот таким, как ты, полезным идиотом воспользовалась Россия, объявив на весь мир, что у них там беспорядок, что они там друг друга убивают, и пришли с оружием в руках на танках на эту территорию. А такие, как ты, Урус Мартан, с ними на танках сидели, например, пытались вооруженным путем народа избранную законную власть свергнуть и поставить свою. Там вы ее поставили, русскую власть свою, которую вы хотели. Вы ее поставили там. Что ты делаешь в Америке? Импичмент президенту могут объявить хоть в Америке, хоть в Чечне, в любой независимой... Да, я не ребенок, что ты меня сейчас вот этим болтологией забалтывал. Какой импичмент? Вы там, Урус Мартан, что импичмент объявили Дудаеву? Вы там объявили свое независимое государство какое-то, поставили блокпост у Урус Мартан, и ты там стоял с оружием в руках, препятствуя свободным гражданам передвигаться на своей территории. Иди аж цап эпично, тебя аж объявить. Ты не надо сказки тут про белого бычка рассказывать. Ты не путай американцев и себя там. Бандит, Варицхайн. Ты по законам государства Ичкерии был бандитом. Хорошо, я бандит. А Хомилвар?
Хавица. Законопослушный гражданин, Варсо. Да. Я не стоял с Волхан оружием в Юрти, руках когда нигде. сидел ваххабист, почему ты его не арестовал? Потому что такие, как ты, мешали все время. Мы никогда, Ставили палки в колеса. не Ставили защищал палки. ваххабистов. Эй, вот это ваххабиста вы привели туда. Что от и не ады, вот если вы не стали раскачивать в то время эту лодку чеченскую, никакого ваххабизма там не было бы. Был бы порядок. Да не Что тут говорил, одурено? и У вас все вице-президент, это его началось. дядя, и Волхан Юрти сидит ваххабизм. А там вахи в Америке, да, ведь давно, и говорит, вы там Ичкери это не сделали, то не сделали, это сделали бы, что sana at и не ады, что это он делает, и айдан дохался дюрч. И ночью бин кажем, бин бахар, бин бахар, будет на то он бина, ты лето, ночью он луч, будет большинство проголосовало, значит мы за чеченца, что и не ады, что это он делает, раз халка болса беш, раз болса, там лилать Да, беш. а Бараев, который похищал людей, который племянник... Бараев такой же, как и Ичкерии. ты. Бараев с одного поля ягоды, как и вы, которые там были. Подожди, Какая если у разница? племянника Красная свинья, вице-президента Ичкерии, белая как свинья. может быть одного поля ягода? Подожди, поясни. Ты мою мысль понял, кто начал все это? С чего Я все это твою началось? мысль Почему понял. так У получилось? тебя был вице-президент Такие, как ты, Ичкерии. недобросовестные, вот такие, как ты, недобросовестные граждане Подожди, Чеченской факт. Ичкерии, которые, как полезные идиоты, сыграли на Полезный руку идиот. Российской Федерации. Хорошо, Халитас, Российской нет. Федерации у нас не получилось построить свое государство. Не получилось, потому что у тебя вице-президент, племянник его, Охай, хватит. Bütç mayot, Max, bütç mayot, bütç матис. Вице-президент, когда это было? В 97 году? Вице-президент. А когда вы были, кто был? Идиот. Чига, вице-президент, мял бюхум хела, и президент даже бюхум хела. Все равно, и на тот момент, как сегодня, на этот момент, американский народ избрал Трампа, вот они сидят молча, или протестуют, или ждут 4 года. Потом переизберут. И туда давах уж маваривег, а вы что сделали? Юга опять я тавтологию занимаюсь. Вы взяли в руки оружие, стали бандитизмом там у себя в Русматане заниматься, не айдан, дохалдает. Аж долин хум, вы стали вот этим зародышем, что русским вот это удалось. Сонде, Макс, не надо тут рассказывать нам сказки про белого бычка, Дудаев такой был, Дудаев сякой был. У Дудаева был бы нормальный народ, он построил бы нормальное государство. Но народа на тот момент не было, потому что такие идиоты жили там в то время, которые к русским больше тяготели, чем к своему народу, потому что хотели, чтобы русские там жили все время. Так где это, Макс? Раз, дог йокус, раз, осму майеришу, ногче он театрши, что ногче айдал, це диза, раз, айдал диза. На крайний случай, ше айдал диза, Шейкара. Есть выборы, есть избранный народом президент, надо подчиняться. Если ты дал ему на это право 4 года сидеть на этом кресле, ты должен поддерживать его. Если не поддерживаешь, выступать там, митинговать там, рассказывать людям, что он неправильно поступает. Но ни в коем случае объявлять какое-то государство и брать в руки оружие. Это называется бандитизм. В Америке тебя назвали бы бандитом, посадили бы на всю жизнь в тюрьму. Какое дело, Макс? Не сел ровно, то есть он vēlreiz ровно. В самую точку. Этот человек и такие же люди, как он, вот они и все это и распросрали, короче. Как распространилось. Он же все равно остается под-русски. Он сейчас до сих пор российским живет. Он нашу независимость не хочет. Он только религию говорит, про религию. Остальное он ничего не говорит.
Sabos, Dudaev, Оля, Варат Sabos, Дудаев, Моссум, Нистина Sabos, да, Дудаев не был идеален, да, он допускал ошибки, да, он собрал вокруг себя вот таких ненадежных товарищей, да, Гушмаду, Суна, Масана, Имадать, вот так. Мы сейчас говорим, кто эту лодку раскачивал, кто мешал этому Дудаеву, чтобы он собрал вокруг себя вот таких нормальных, надежных людей, такие, как вы. И вот так, если долго, что от и не от, у него было бы место, времени свободного, чтобы с этими людьми бороться. Вместо того, чтобы бороться с этими людьми, коррупционерами, ему пришлось бороться с вами, баранами, которые на руку русским действовали там, полезные идиоты. И вот так. А то она ласка, а это такое нонсига. Вот то, что ты хотел, там сегодня сидит. Но ты почему-то в Америке опять же живешь. Черт побери, пармат надо. Где здесь Да, логика? да. Вашу мать, тоже создаться. Маршал Миссия, Душек, то есть, Маршал Ду, Аллах илайшку, ассаламу алейкум ва рахматуллах, Бочкар дацу, Аллаху чуа. И Макс yok придурок, яцун скиса целуш ат, яцун хронологию хуюцага, календар хуюцага, وهذا نية يطلع نيبي وكان تلفان يسبوستي على تشانا أورسبورتانيا начало 90-х دويزا مرة يوصلنا пацанёнку أرسانو واخو питание милуцага يوتشل خان وجهان yok разницы сега. Так что Макс, хотя календарь муни يصح يعني مصا Машвол, ламанху, машвол. И Бог, и больной уровень, нахуй. На голову вообще мозги хоть есть у него, хоть там что-то есть в голове, хоть у курицы-то хоть есть там что-нибудь, у него хоть что-нибудь есть там. До такой степени дебилом как можно быть? Док-кундук. دحر ديوش طلعت رقم لدنا دحر ديوش ده العطي روق وهرخ باش ديوش وجاز شو شغله شو دو قوله شو دو شيء одно и то же Дудаев для Цунаца. Ну шалили на псагой вот так вот, не видит то, что он сам, чем он там занимался. Мила Мак, Субер Дарон Ицхен, Субер Дарон Гуйкхай, что я тебя видел, ты взрослый мужик, когда по улице ходил на работу туда-сюда. Ты это тогда не понимал. Я это тогда был пацаном, понимал все это. И сегодня понимаю. Давай ты, Трамп. С Америка. Чулило, что согласен, что американ. Что вы там сидите? Посадили этого бандита. Президентом поставили на весь мир. А жизнь чулило, что дынянтя. Хогон пошлин, сейчас хогон гирлянда, хаяк, хадда, рейс, он наводит тут панику во всем мире, не дает людям жить. Уберите его. Где там живешь, у себя штаты, создай отдельное государство. Иштимаяешь так, как государство. Отсоединитесь от этой Америки. Доход ты, блокпост. Возьми в руки тюльпан. Не сделаешь. Kelçu yakmış şadiş marş doğuşu. İnsa şort bu оппозиция хылышеш bu биш bas şort elçi bazır iş no iş sabukuş sirono esrenaş. Вахар оппозиция хилбац. Еще раз клалбаран шилбу газ шбо чакдок. Еще оппозиция хилбац. Tesla taqins haja insa da'wat Хэшвац. Соном хэшваци. hins позиция. Эйнц хэшвон. تا إيش دعواتين تصير opposition ديش تول عيدل دكتور دعواتين ده سيس عيش عن سبولش تا problem يصير ثاني إيش تول عيدل دعواتين ده غاسقي بوخسان بيش بري برا عم باخر كلام رانش بريوش برا دا إنسان ديزك دوخ يصير دعواتين هو problem يصير
Сама Проблема, вы хайон, 1500. асолон, проблема, вы айдолов, дадут ценникам, дутсик дахватин, а мать, дахватин, айдолов ставка не на этих поставили. Поставили ставку на других чеченов. Вот что Максу там не нравится. Там не сидят урасмартановские кадыровцы, там сидят вот этом, кадыровцы. Иду и галделят. Нету той власти, то есть власть русские не поставила на них. Использовали как одну вещь, выбросила. تزت وخودت حتى أنا وين تعتر واتسدلا وخانا وين تعدلا تعرف لاستا يوتش دولدات إيش نوختي ديمقراطيستكي هم защищать يشتغلوا وين تعشابك أتر واتسدلوا شو так выходит. О, куда не плюнул, в любую сторону плюнешь, всегда чеченцы оказываются виноваты. Президент чеченский был виноват. Там в целом без чего надо было договариваться. Еще один с нарративами русскими заходит. И этот с нарративом сидит в Америке. И вот так. Нелогично. Ты выбираешь для себя жизнь в Америке, но почему-то топишь за это русский нарратив. И вот так. Где здесь логика? Где у тебя там в голове не так работает? Макс, там его, видишь, выстрелит. Видишь, хоть он глупости говорит, но имеет право человек на свою глупость. Выстрела, Макс. Сондера, сбогуду, президент скажет, что цунюхи хват вес, цуна остал дадис. То же самое происходит и сегодня. Куда считать, кто-то высказал, что цунюха на осте без, поддержки есть. Так бы дало, что так работает природа. Это вселенная все вот так работает, по-другому не работает. Поставил президента, не идешь спать, а помогаешь ему как можешь. Подчиниться добьешься, подчиниться до А. Соблюдать надо законы, соблюдаешь законы, свои обязанности гражданина, не становишься, блокпосты там создаешь. Видел, Макс, это только так работает. Если человек не согласен с твоей политикой, это называется оппозиция. Почему ты не хочешь... И как эта оппозиция должна действовать, расскажи мне. Вот где проблема. Как ты должен как оппозиционер действовать? Телевизионно, нормальных государствах. Как это происходит? Сказать импичмент, я не доверяю. Не-не-не, Сабадел, Макс, Сабадел. И тогда люди А выйдут ты и скажут, имеешь мы право быть поддерживаем оппозицией. импичмент. Сабадел. Поддерживаем. Вот и О, все. оппозиция Вы у вас. такой возможности. Вы же О, предатель, вор, ты врагов хотел. О, оппозиция у вас. Ну, ответь мне. Одуда дعوة шварцер. Россия чья айтла швар yok başka yok. Оппозиция может быть в стране, ну и оппозиция обязательно халишу, действующая, это как бы власть в законе может зазнаться, что доком думать, ну на самом деле, хотя бы сила халишу тебя, рада и входила ро и дорожди дар бог, она хочу бы развиваться сюда почалку. Ну что будешь, что оппозиция это, что пятая колонна врага ершу и что, что ацалаху Россия халбез бошдар и оппозиция все очень предательство, Макс, не путай хотел с этим яичницей, да, нормально дитя бы. Представь себе, Макс, Америка, Когда? Что тебя вот штат, штат Калифорния, например. Ага, Ичкарич, уйти, сахабак, шецаху. Еще большинством народом, большинством народом Хаза президенту, как минимум 4 года он должен служить и работать в своей родине. Это болтать дешево, как обычно. Разогнали. Вооруженным путем. Признайте этот момент, пожалуйста. Ну, признайте. Оппозиция, коллаборацию врага. Оппозиция. На театральной площади. Вы хотите этого? Как Виллар Хаби. Оппозиция, Бога говорит, предателю. Оппозиция вас. О Америке, что, допустим, в Калифорнии, на Техасе, в штату, мы хотим быть с Мексикой, Бог, короче, да, Каргерция, уж арабу, лес, царь, хухардар, Хухарда, Техасе, Хухарда, такая южный штат, мы хотим быть в составе Мексики, все Соединенные Штаты должны войти в состав Мексики, Бог, хухардючка, царя, хухардара,
эти путают Божий даст яичница уж, оппозиционер, то сейчас Бог. Бац, никаких оппозиций у нас дома не было. Коллаборация, ярвай, чистейшей воды. Ахмадей удобно, да, прикрываться за громкими словами, оппозиция, я не согласен, не я его выбирал, Бог. Ну, не Слушай, выбирал, ты значит, лично терпи 4 выбирал, года, Николай? потом выберешь Другой другого. вопрос. Кики до цугай, той занджиму цугай, выбрать, тормоз, аладу, шуавы вообще. Кики думай, ловек. إذا سوق جيمس تقوسو تغير برشو دوش تقوسو يسخينا اي جغار دعوت شخينا والكونستيتوسي قول شخينا ها абсолютно между ломан тяха рези ворсо единственный so первый там большая эсхена so рези васер жахарин я цанил дена васер so рез сглара асана вашка масаги даур шадр صعبوا شاقي على يغاسقي وشباكي تسبيزوي تولي دعدان ببيزوي توامولي هوندا شي يغاسقي بيقوم شي الشبا عدات سرعز ويريوان بوش ناس نصو سقيتر نو حقيقة الإيش درخصة سون إيش بوش بري غاسقي فاكت نو إز государственный уман дац دعلو يلا سجيزني على الله واتسو يليلر واتسو إسخي صديق كوما تاعت سخير نو تاعن تاحقيسو تسعة أبوزيسية ياتشو تسعة ياتشو إزغاسك اشتيخي تندرشو تندل باخشو يستغن شو غاسك زكون مدو عاديا تاق استغن ريجيم من ريز دوشو تاعت باش تاق أبوزيسية هم تقولش تنقعدو شو تاق ها شو أفطر خانة وغير ما أفطر خانة وغير طبعا إذا государственный строй خيسين بول هرزقها وغير مش يعبوش ناس يوروبي واقعش شريعة خوات واش بوش بو شو مش يعدو ده اتحو أبوزيسيا قيشوش داتشو ناخدو شو اش داش ما دات يتعامل شو ريزما دو السيستم ريزي دوش عاش ما دو شو تعامل ليل واش ما دات منو رمزاني ليل ليشو رمزان ناس غاسقش خواتين واتي هو أدلنا государство есть государство строй دير ياسخ شنو يشيل غاسقي строй يخسي قاعد أخواتنا تخيتي لا تصدق إيش يعني دولش نعداتشو دير دوخ شنو هو بروبليمي تا بروبليما زكاو نيو دير ياس إديغو نيو دير ياس جنبولاتي نيو تعني إيغوم ياس إتمنى ليش عاشيشو دات غاسقش هما لا تسيحشو شنو يشيل سيستم يخلي تصعد أخواتنا دات просто شيء درجة قاتشة نوع دي نشون شو تدري ليه وندا شو نخت سخيت غاسقش تان لوتش رمزان الأولي وطن على رمزان ديلا الشيء درجة قاتشة دات شو الخلقيتش شو قوش داتي وندا شو ليش دي خاتسة غاسقش هو الدنيا انت دول هالمثل دالي شيء انت سو الدنيا انت ما باش وقت انت يونسو حالاتوش азербайджанский президент خلا اتابول كان دخل على عيدن ريز واتش تا преследует воля что هدير он уехал эмигрировал за границей теперь действует ищ до حقيقة دوش نا بوي и он деш что царь ищ мило макс هدا дишта рез вати дош عيدو дохал вали хотсан там создал партию я не знаю создал общественную организацию пропагандирует что там расскажешь, как чем это правительство занимается. Но он репрессированный, момент, а ты что делаешь? Ты не создаешь вооруженный анклав в этом государстве. Умный оппозиционер берет свои шмотки, уезжает за границу, оттуда уже действует в изгнании. Он где что царь? Он есть саму суть государства. И царь и юх, и что? Интервенция, хули ха эцнахан. И пачал шаюх, йой ха эцнахан. Цунде дабёры, пачал, дабёры, и за границей действуют. Это так умные люди поступают. Аш худир, шугас, танк на штехуэши, на? И пачал, аш юхир. И дохар том чубальнаш, Макс Хасан нах бухом. Аш балишун и газки вайчу. Аш бахандел чубах, бахкаршуниш. Шолах том балин, харва бусол веджи бушун, и шолна чубальнеги том. цариш бахандел чубалириш. Цундел бо ас газки бехт бу, но цер бехт баре, вайг хаус, деза, вай худлилинти.
как мы где и как мы не так поступали. Вы чуадек дуй цакетчита. Юстардах, она гарнистар, мы всегда будем совершать одни и те же ошибки. И внутренний враг давал вызвание. Макс, ты свою задачу выполнил. Русские тебя использовали, выбросили. Та она использует этих так называемых кадыров. Их тоже выбросят, шум гурдушун. Хитчен, иш мацаэш, кисан даба, кинаш тахитур бушунца. Он карабир бушун кинохчисан дахит бацек. Он карор бу, вай нохчуа, вай общество юка, и нах бил галбош. Иш критиковать беш, иш прорицать беш, и хум вай нука дот. То есть у нас нет обратной связи с обществом. ونخشو عادات هوخن جاجل باي هوقع وش واي خزداتي ترش ما يا أخي سيك إما خيدي باي تعلي عالم شات نرتيب شوكوش ونخشو واحد قان واحد عين политики нету родственников нету брата отца нету политика нету родственников там не знаю приличий нету политик это политик все ты отрезал от себя все эти узы цепи родственные من شخص قوما أروع المواهب وحقيقش نادي عليش موаз ты за весь народ должен топить а не за своих родственников ты перед народом должен эти этикет соблюдать я бег а не перед своими родственниками знакомыми тыкнак نخش قامس أوز بيزم خلبيشكو إيش تخلبيشو политика алхиетсон إيش تخلي وينах وإيش تعيدوش الناس будет пользоваться кому не лень. И арабы нами будут пользоваться, и русские нами будут пользоваться. И что было? Турция еще не уха. Туран бош. Они придут, они используются нами. И что делается, резинчик, что кому не нами пользуются, выбрасывают нас. Война, хай. Совет. Лично, присовистно вашу. إيش دانيس لوقي تسلا توزن أما باخر دوينس إليمنتان سافرستهم دويس داس ها يوروبيا دو западе دوي دوكو أردو لوي можно сказать نحسن أردو ليرش لوي أتيجح بولشارة قيشر ديها بولشارة قيشر كنت دات وي لارم بولش вроде бы они все знают а хундат сюкачи вещь уман тяляч до цундел. Языка у вас, ежем была, у вас есть салли, политик у вас, вещь государственный строить, а вы ляч до цундел. Я Европу цадовой признаю, я Западу цадовой. Ой, больше цабеш саламет. И раски вообще цабеш хуй. И вещь государственный уман тяляч ляч до цундел. И государственный ум, дин мадацис, ханаху дин мадуис. بوبوش بولنا دعواتين سيستم ويس حطنا ويش صارش كيف من ويشرو زابد يشرو يا ترامب يشرو من ويشرو كموت النوجن طبعا شو شادش أبوزيسيا خل دوبوش دش عرب ولادات قبش شريعتكي قاردش دخي تير شادك دير أشداس يشادك شيء قاتش تعاون يحكم سبيرش إنسان عرب ولا يو شريعت دوش دشوخ دخو يوروبي يشرو من ويشرو شوخ ها شو شيء هم أنت عدو صندل شو دات أتصلنا صندل شو использовать دوق تيزن ومالر ده شو использовать ديره دشو كان عيرين سميته دي دشو داس دعوني تاز دي اتشو حسن داس يارر تيتا داس غور دا شو هو يصير شو الحلقة بيش خيات شو نشو يشتغل شو نشو هم دويز لي أملش لا تسيدل اللي أمل عدلون دي لا الدين دوش تونه بيزوات يشتغل يتنوخشل دادا خارج تاي ميرش دلوندل ديل اختيشة تنخا إشارة داس موخل ديزة يتمرشو داس لا يخارج أش تلي أشوما داس يتأختان إتغاس قشنا أز مش قشنا تخيوش دشو تغليشنينا يبين يحكم باس السلامات يتأختان تخويق باش تاي غسو داس سغرانيتيا إز يوزي تغيرشدل تاي بيري بيشنا إيجاي تغيرشدل تغدات يتغير إي государство دات شنلا цلا يو تناخ كل نيوز تخكرتش دا غيرشو أتا إيش أول شطرة توا تقول شو ما تصدقش دات يحصل يتشو شاش يوحكي الله يشو دات شاش قبل ران شو ما بلان شو شاي شو شيء نخشي هما دات حاجيتي شاش مشتو
قيتي اش تعلمت تقي اتشرع قيتي نش يشرع قيتي ملقين شاش بوصل دين تعدشو قيتي اش تيرس قيتي يوروبين قيتي اش يزابدين قيتي اش سلامت عم قيتي اش تا استغن وقتوا الراديو مارشو يو تشدا باي يو ديولش ديكي دو ديل قيري تنبو دوش وقوينا تصول سون تلارق شو قرومش ديسه دل دا تلارق شو نهد العاري شو وقع بيش ليلر ورطان يرشدينها يوروبين حلالي للوشم زابط حلالي للوشم شو دم دات شو تاقا هرناخ هالشي نوخشي هما ديش شي كونستيتوسي سبلو داتيش تغنى داس تلايتشو دالشي ليلشول هوناغن هما لا غيرشو مل ميسك دشو مل غيل دشو يل نوخشي الله داتشو غايد ملا ياتشو قدوخشو ادني سلون إدو уже мелдо قبع شدوي وان يقع حال دولا пьеса раскоши сценарий хуч ячун сна вайт лилоша пьеса одна и та же сценарий один и тот же просто время меняется декорации меняются и люди меняются в этом в театре абсурда это что христо шум дачу та же самая карта была и в первую Дуда Волчина сыграли вот на этих бывших советиков шбуй но Раска Эда Йохубо нах Карабин сыграли на них приехали на танках. И во вторую декаду нашли вот таких же полезных идиотов, сыграли на этой религиозной карте, снова приехали на танках. И сценарий, я здесь вот какой-то момент, давайте начнем сами писать для себя сценарий, будем в этом, в театре чеченском играть. То есть, иштвул кырмада, рочуй, вы понимаете, что ичкирийцы это, ой, ичкирийцы, не ичкирийцы, за 3-9 земель дало, ай, мог быть там, лагерь, ичкирийцы это сделали, то сделали, бог. И камелштеш, мухула, соцакет, и что думаешь, да? Арвях канецна, это раз арвях канай, мах. Sun oilsa yok. Haydel даже. Etras sumak vakna kal. Sun oilsa yok etna. Hay mak ara vakn do. Sibirya damavlit no. Vay выслать Мудина иш damavlit no. Sun oilsa yok. Şunu tam şey naktuş. Öyle Юрка, я сам через какой-то момент просто всегда руководствуюсь своими эгоистическими желаниями, обидами, там, эмоциями, иду из-за доголяш адам дати, который руководствуется с эмоциями, обидами на кого-то, на президента, хуларе, хинек хуларе. Хай قوم كانتو بوش أنا بوش ليه شو هاي قوم دحر أولى يزا هاي مش عبادته سون إيش تخيلت Овация, значит, ты не соответствуешь стандартам, то есть бракованный ухо, не вмешивайся, не мешай качественным людям создавать государство. Динента, иш тахит мой почахс. А вы вот, и вы не говорите, ли речана, и не хом я довой, халга довой, سنا عال شو كرت عال شو حلقة يعقي إنيهم عال تعقي سنو سنت ديل غيتش إيش باختانا إيش باخ أنا وهاي نوخشون قيقدش هاي نوخشون ديلدش داخوتي هو أتيستوا هو ديلا والتقوى حجرجا ناحية بحب بيهم قول حقوق الوين قول تعيش موقيتا هو هاي نوخشون ما عال شو حلقة يقان إلري غيتش ييت غيتش نو عليش هو Идеал хош, дена бьюсан. Хау югат аха фото не сидишь, а это интересный фактор. Опять ты оказываешься приблудный какой-то в этом народе. Но при этом ты за этот народ топишь. Мечается я логик. Логик, я, кто знает. Царь логик, я. Оршудош, бо очуба, он, сказать, Бол балай бо, шицатуру юч, бол белев.
أتغلر فاكتمي دولهمش تنقوش دات تغلر دينا خزنوفتي موت بيش خزنوفتي بوي بيز بوش ات إسلام شور ات كنيشكي أزينا كنيشك باندولش ات كنيشكي شور أربع والتق ويز بوش قيقوش والنوختو إتا بيوتو هو دو تاقاقنشكا تا مطلع تا ميكليخي ناخل دولهمش بيوتو تغلر ديتا بيوتو يا هنوختو تشو نوختو ويغرش وتغلرش دينا بوصل دين باندولش شيء عربو يبعثوه شيء بوش وينوختي سن شيء عربو يقع بوكاس بوصل بابو أش بوكش شيء محكا ساعة شيء بي أتغرش وينش بوك نوختي عربو الله بوصل دين شول ويز بوش تاري جرجرشاك تليفون يش تونو يلونتيو هودو вообще مخلا اشتدم شيء قامن ويلونتيو Дадо, иш, да, твой кам, тапас, иш, с такими путями, с такими мыслями, как этот человек, мыслишь, я таги. Вообще не соображает этот человек. Максим خلواتها Максим بالعرش بزبيد نواش مباريات глупости говорит просто قيوم قاعد أدي أذني نعبوش قيرني Максим sen بالعرش بكم بودك Максу лечиться надо и меньше пить. Не, Берсер цегирон, то есть он Берсер сам чувствует. Им нормальный так говорит, ой, нормальный мухул бо Берсер хановчи бей ош призывать лишь могутся. Ага, и бада. Ой, мудак Берсер, моду и сога записал. Ага, и бада. Представь, сога и запись хлят, еще и бухтаир ворты. Ой, моду и действительности этот человек хозновчи мог быть, шейновчи бей кеш могутся. Настраивать лишь могутся, хал вообще латив. И книжка бандос. Просто из-за какой-то книги, которая была написана там за несколько тысяч лет назад, из-за этой книги вообще бейларч бук ногчи, докумдации. Церем нити диеда цece цам лилда кара нити да ца ниц бат те ниц хубу rast shaglilo te gdut يغاس شيت سجاي يكرشاك عشان قاعد دا تاشين شو داخل بيناش نوست درجو فيتوك политики ош أتغل سنقول بيربو خير So kayıt da o yüzden çağırım huma bir basar. No çağır düç dol kanal duy. Ta prydurek zum gладох do Franca sen ta prydurek gладох. Bu sobdin dal. Та тормознутый век, аравал. Шагулел доца, шумшлел моду. Из-за таких человек, как Бамба, буй, Бамба. Из-за таких человек, как он, Бамме, Кюрча, умаят, стаги, солнца. И так банду, пекар, вообще ларта, соображаться еще. Тага, хо, будет, баду, Аллах, голдалар, дир, моду. Хадина ночь, динок, все. Жак, وقتين أنا إذا هون ديق دو إذا شبوش والله قدامي شو شبوش ساتعني هم دحا نقشي هم دوش والله ثاني لا конфликт صغلوي лишний هم штадитин ويا ну каждый раз почему-то хочу бог дать и раски нарратив сейчас ищу еще из раски штаритин бухош дать и вала ож вала дать не имеет значения Цец масса ларам буя, цец ладухша дуя, и все равно и раскрывом шо дискака. Шейн цахушам бас еще вани раскрывом стади зари, ваноши комментарий динери, да бош та шейн дат, умный боли да сошта. Да, ну излам дат свободния, антихватин во дат. وحان يحكم بغير شوى قوما يحكم بغير شوى
تا ولا داس عقوم انت خواتان كانت الله سوما انت داس تعومني تشيتس داس ليشني راس داس الأمنيك داس دخ بوش داس فالن بوش أبرزوني بوش راز ديتي بوش يا يحكى عم نشيش بيشن باس قال ده تو داس دخ بوش داس أو شو بوغي داس خميل شدو قال ويباشا سبيشوش يا понимаю, да, сом, ладно, да, колхозник, сом бежал, лишь дадёрз удой, да, но что образование нахабу, все равно шиноши кома беш чубохшим бациш, цебеш куш санни ума, шей гладуш летча, шей сите цахиерча, все равно цебаш шлил доктор, изгас киштехитина, хошо шей ноши хум диш, нахбуя хуше, фактикус. يحكى صبوق سالسنا إذا ما سونا كالغوزني كوش يا خاصو واخر خو تار جمعة مصبو دوغدار شيء بوصل الدين ليل ديش شيء لعد أروي رو بوصل الدين شيء لعد شوية رو ну призывать мобиш нах в заблуждении мобигаш нах бос واخر خو مصبو ویزی دقزو ویزی کرانسی دقزو ویزی کورتر бах ویزی بو ihую вообще ihуду вообще ихазумду цунун ойлса его нох ажа ой нох чего ихумду чав цун ойлса yok ой нох дох кумдук и там ши вообще просто из-за какой-то книжки из-за того что человек выбрал другой путь они звонят его родственникам, угрожение, терроризм, натуральный. Родственникам звонят. Хорошо, если родственники соображают, например, своим соображают на просто мечало, хукастого чего, книжки того с Гердерчем, Качвара, чего, мечало, она осин, ой, цан, никакой, ой, кастон, я уж чекал, дай он телефон. Хотя, ищется сообразительный, не свелчим, не слурдары. Но цацбеш кретмаца, крети цацбеш кюр, керало и такое издай уждай оле. Кер боца. Терроризмом занимаются люди, да, с Гергерча, в телефоне. И моды, ну, جاك نيسكي الكروات ثم تعدات أعبوشو شو ديكتاتونا первый там дабел да шариатский гвардиш кварлена жамач уж юлил чхена ишта чо противник ورسه عطي حقوق داس بوش داس بقى شهر مسألة داقي سناق واش عنخا سناق واش تيبر ثم انت противник بوش داس وشوي وش مشري الأرهمش بوش داس يومش ممولي لورد نالس وشي قدقي خاص وشي يزي دا استانس حنتوينسو اتخينا داس نوشي شيء قصو داس وتيخ وقتن داس إناح اسمتع سوسيني عاري نرمالنا خدريس داق سسون بولشيري حيقل تقيشي دينو تقيش خدو طاي سمونتع استغن يو مباحثيك دات حقوق مدات سهو حنت سيتي غير شوس وحين كبوغ شوسو ستغنى مواد سويتش وشوكو شو داس صعبو جانا تيخو شو داس أعمى باخر داس داسة سوية شيكان داسة سوية كان بوش داس داسة سعردي دو عوقي وغي سعينو دي دو حوطون هما ميلو بوش صحن بوش وتعني دين هما بوش وات نو بعضو سلان صحيح القيش دين القيش عاري دا سلان صوصين غير شو أصلا سناق وش قيشارة شو اتخينا صوت دي شو أتغنى شو صوت داس شو جين دي شو أعز دولة جنبواش دولة برش دولة شو نخشل دا شو قا وشو نخشل دشون ديوشتك وشو أدماليشون دايوشك حديوشتك شادك أدمالي وزدشون شو سيتي غير ساعواتشن شو دينتي مو غير ترو ينقى أحسن يبقضل دين دلع تو مو غير تتو از دينو شين تي مو غير تترو از دينو دير غير تترواسي هما قالي ترمدات يتسين دين دلع أو نخشش كح أدماليو بحكيت إن مرش باسوين أويلاش باسوين يدحكيت إن تيابترش لاسوين نو أدمال لايو مرش لايو تاقي نخشي هم
ديزا ديش تنو دقيدش حدوش تو دقي نشخلش داس شادش كيزيخي عطيش داس قال عيوني هو غير دوخنا سلان سان شو دوخت الخردو شو بيرش إيش دوخت الخردو سنوخشي قام تبس دوردو سبيري تسيات سسيات نوخشي تخنوخشي تيرشيوش دولتو تخنوخشي باسبورش دوش دولتو يا نوخشي консульство شيوش ordinent асаламет театр نوخشي دو بوخشي يشو ليلر دو بغداتيس نوخشي داتسوي ويشوم داتسا ويشوم لردش داتسا ويشوم انتخيتين داتسا سونيش دويوم سونزن شوات كنتي بوي غاسون صحا بوي غاسون قيشنا روسيا يوروبا شي نوخشي هم ديزا ديش تنا دقيدش تاق إشي نوخشي هم لردا غيرش أربوخلش نوخشي تبيزخشن دوقون دوقيس از غاس قشتاخت شي شوي مخ شوي باين بول دي ديش تي ديش باين بول هلك بين بول سانت عايز دوات دين بول از غاس قشتاخت نخلق شطان شي نوخشي تبيش تخشوح من ويشرو يا يوروب يشرو يا زابد يشرو إيش نقص خاطر قلت له قولشتك سنسلا قطان سلان سنداس كيزا خلعطا سنسلا سنويل دوالر غولي خيط سنداس نو سينك على وش سينك ديسا دوش سينوخشي هما دوش سعني سيتي غير شوات سيدير تلوشوات نو سيسي لرد لاقصون سي ورا ديخ واشا وش كانت وشا حوا لاقصون هيتص حموار إيمي وفاق Marshall masaydı. Arkuş. Rakşara. Guşer son feşşatı. بيل مارشال خيل مارشا وغيل بدي كاهل Davide. Onu kem. Bilkş de davagan Max. لا 12 лет договора, тебя слесарь, слесарь со средним образованием, техническим образованием ворки, слесарь интеллигент ворхатцами. Мела интеллигент хилгерти дуйва юга. Вас хемот без акцента бьются. Я считаю, что он не по адресу попал сюда. Все за фантомной больше шел Макс. За хулиганом. За исторический халат. Опора йоч, за юбкар. Я лук шедает на шхица фич. Даже могешь быть и олив и тот. بس شيشن ترجين تيادول متن سيخ سونسان تاهنا актянет на политику, на исторические темы, на поэзию. Вечер я завершу шаборцу на уголовную тему. Скажем, хочу вали хилхердуй. Интересно, уголовном мире. Это я песни пишу, ела, хочу написать Елерсу за. Işte я шел, вешал по все. Любовь, блядь. Даже лазмаш бухтана ослеп. Духола, таланч, поэч, писатель, или спивались, или суицидом заканчивали. Скажем, Шехар дошел хующий с талантом, действительно. Хорошо, YouTube шахедер, сон халва сладух, шансих, канал, чат. Аж кузаби не свелат светана. Санчо, Маша Уор. И мерш تقوى إشتا قشن خوشنا هما ديزر وشم غلقة شقوالا إشتا
شو استراتيجية ديرو شما اسمه ده يا سيرونو شيء تاع نراتيف شو تخاصون أما سيت شو دو يوك شو ذات تاع خادي قدر وجه تاع نير دو ديها ذات كنا شو ذات تاجي خاتي شو ولي تاجي تخوات قيش تاجي تخوات إيمن وقت شو عمر شو يو خلا يو جار ويان شخينا مسيتو زي الله تنجي ذات مرش ورقة قيومة تغل شدات ماكس مرش خلوق جغارين هو على يشوش يا مسقادم هو على يشوش نغدات الوي دير لبوشن أبازيتي دعوات يشير قمال دا يشير مرش درق ويش государство يورشا تاقين استغنا هالكنا الله يش تعمرش دوي هالسن كنا مرش كنا صندوق تهزه أو شو يعني وطق ميل ولا موق ولا لارا لو قمال دو ديسخلر نسلو تعليتي ميري وش مواتنش وش دمادر دعديس خوش دلهم إشت مرش تقوى دي تيريز أسا دي تيري طايشن خوش دلهم دي تيريز ساعات كريتا دي تيريز شيء تاع أول شوف تاع نقع سنا نخشي هم شيء دوغلوش بلا أبوزيتيا بلا قيشنا بلا شوارت يقتان أرب لا مصدر لخ متك وشو مصدري باتس تاني دينا باتس يبصوا الدنيا بولشنا باتس نخشي هم دي الشنا يمرشوا يشنا تاني دينا وشو مصدري باتس شيء هم أنت عليش ناخبو يشيك دادي تشيقيتش باتسوش ويليسو بالكل كرتن سون خيتر بيوخ مطبخ سويجي أسكر بلين شيوش تام لا تصنقع неприятный خلقديك وكيم دلا غير قياح شقوال غير تشخيل تشتق بيوخ مط ازد بوس مط تخلق مداتي عاية عني كوتين شوي قديني ناني ازد ملدو تمجديد نورمال نخيط ونشت چدم بيش لدور تاقي دوي سان هوني سغيطاع دوي تن تشتويتن شي منيني يورش خليك شورش مويتك ويت وين يزح تيزح يو يستخلي عشان يستو دوات ساعتي الله شنغا خليو تيك توك تعبيرجات سوكري هو تن بريمو افير اوتن هو تن لدوش اخلدو غبلس دي ساعتايوي اتاچوي ناوست خيل سرد مش خزسون تصوص سردو هاي شو يغيل والله خليل عبوش يبو خليش تيش شو يغيل الدوق ولا تعقيش قي هدره حلو يقول شو يغيل لا دي اوه فجلاني بيبتو دي يشير دوق بيرن ستو Элочка, людоедка, договор свободный человек. Йога 33 обходила словами. Сын словарный запас, елчу лец, ты знал, после словарный запас. Сбоги сард муж хазасу так. Это и тогда хархаш барас. Хамити парниша, весен, да весь носос был. Да, не учите меня жить, терзу за фразу. Это им шами, да. Я бош, и рош, и сейчас что-то бага цель шварес. А чё ин волил ховер. Это уж тут тагандел дота. Хуш дух болдар бад. Тери. Нет, а дискуссии есть, что винцах, что гудотрон, что сам позорится, других начинает раздражать. А конструктивный диалог есть, винцах, не схетаться это кабинет. Ибрахим миллата خشق ولرتن وتعوق وتعديننا صدور دوري دقي أتاك شاچوين خلشتك تا نورمально قمل ده ديزر هيتن يسرد مش سبوخ مزرعة زبهم بيربوس يسردم اما تخدوا هرواتر ولر خوش باودي داسا
حوش أو سرد مش بو خار البيدير وش دير تعمل بخبق لولت سود بيشرق يعال عقبر سنة هذين ذا بوينت بمكر دور سرد مبري دوك بيرلس سيزر Heel почва хум хазконаш самоне. Чубо черам аста бендер ватер шахматя та шахматный турнирин Е2 Е4 вот ход швацер же ход чактер что денег до файн из халдо парди بيت ويتصاحب تعم يقطع قول شخزة سوني سردم هويج إيجين يلتشينش ووش ليه هير أوش استصدم غسيش والله ايش قول لي سهر بوخ خوت كالكتي خلويش ورا تقدي خيل سرد مش خلوه يخز ويسوي خشة تات عليه ودوحة تحت قير تعالى قدو يخالج وانا ايش بقى يلتبور كيكو داق نديوش اي نطور يقول تجرا هويج إيجين يلتشينش يبقى على يلا تكون سردم بلا دي قصة دي لرسل أول شاس عشان دي كايات انترنت هويج إيجين يلتشينش ووش ليه هير ووش ايش تصدق شين يجي لك يغو أردس لرديوس ديقا يلا ما يمس سرد مش بوش دقدوات سبيكتاكلا لازم دي وقت ده هو كيرت ايال خطوة تقوى شي دي سيلا روزم ميليتي سكوري بوبش ميليتي بجاردي كيرت عيش مخادي كيرت حب تكليك تدير ولا عارف خذيش سبق ده بشرالي شو золотой фольклор я говорит нагадаешь акинчик яз سو مش طالع انت وشتك دير وقت استغرامتني ورشنلاش دي ده ما يقدر شو مدرون دري سبورنيك اني قطع بدو موخو قطع سردة سيل كيرتشيل على كوارتوس يبغى قدو خايش سيل كيرتشيل بقى قدو Silo kerçeği, silo, silo kerçeği. سيل كيرتشيل دو سيل خرديس كري هسه دي ترق حي قربا يلعبو خرجه لو باوش حلق قربيش يا حتى في تقوم سميا تشكل بابيش خلي يا تا يخلي تيجي دويت قالوا ما قطع حي قربا لحان حي برو تشكل لحن بورك لا يبيك شدروت از بوردك اديك دوت وسيد قول بيشتي شو Beer, meltro, beer has de doos, meltro has de idee die is houden. Dat goed dat. ها خلي يلي يجرك لاتنا نسيرك فوق حستر Dan zich Khalifi haler si dilahi ولداتي سنا واستوقو سردموش كشته يلين بوتسنا belgesh model bosh das is asad مش دوك شو قيد شو ديت سيزا دا يو رامستني اليرا سيزا يلا ولدات اشتا ياك اجين اكيكين شو ايش مدول واش ده تعكشت هي البوتسل يوكا مغليل واش شو وقت ويست ده شو ديت سويس مش ده تعتمر تقول ده действительно целый сборник كيسنيتها هينز اويل شعوي بين قيتر دوش دقم غلون وي شيت السعيش ريرق بيت الخازا يونانا يلريق بيروديش تشيبس وي ملخ الخازا يونانا كان صوت كراسي وي مات بابيرال وي بقيتر دوش دقم شدو يقع قيتر بيروديش شتب مات اميرال كراسي حيجيب على البير بطل هلاش تحسوش بيرح شو تروي لا تنام زي يلعبوا شرط قالوا لها تقعد ترقيه ولرته
там высокотехнологичный, что он так сабмаш. Все дуал уэл, ажу космонавт, машаллах. اي قطاع حبيت البوكسية الحلقة знаешь سيد بوكو في اللي غاش خلك اللي بيت البوكسية وش زيسو бриллиант в руках Ерк, чтоб ты всю жизнь на одну зарплату жил. Только не это, Лёлик, боже. Сюда اشترت مش خير بقوي يقع. قال بتابي واخر مخلي الحال. صرت بهولي. إنزل هو ده سأل مش بادي جاش. قال لي يوش بلجينش. Кошмар, шеры, что Лена Гош. Чтоб ты жил на одну зарплату. Вон, замисли, целый округ, и куда вообще зарплату, я шеду, чего я жил, $1. إيه سون دك دو بالخواتنا أشكي تعاد أنا بالخواترم باشخلايات كرهم يوغي أو إدر خو Да, и да. Круги. بس مينو زرقاش ما سيري تعمى دري باش تتواش يوم elas sekas olur bakına geçer. Kesin küdaş kara yok. Хинз. Хинзор яцан. Хинзер дам на карт до первый масалило штык. Наличк наггабен дат. Особенно азқы юqadui. Интернет давил, сей проблем фью же балхт. Шавал покупатель карт бош. Вот интернет яц. Налички нет, в долг я не даю, али сразу дажваз. Но Санчо, боже, спектакль, так он, машин дердавак, трактор тхайнерки, تعدو فروش ليشات فين هي خلاص تراكتور مش بقى ما ياترسم ليلة خلتيش صبر تراكتور تيغوالج وي جورتر بس بيرتخ أرسل له بطل تراكتور باش يتيرو عامل Знали сборчу, да, işte bakınış kür kalha izudri hoş kaç da sege oy çuvarsa gotura und erse hokun kılar mecik kılar hac kılar yotti da sen deşkler diş kılar so sen izudri şu ta bu verdi so jimu hoş işte şeyini حديثر ساري همش داسش شيني قاعد همش ديش خينا إذا تجويش خينا دواقع دا لرسر سونين وقل شي بخات صغي والبلير سني كمولي دا كيسين كريجو عشي اشتريهم يوبو يو ريدي دا أونم داريس داس إسخينات يحسق يرسل داس إسبقي زدريش أنا داس والبالوريزم ألش داس وجي تعلو لو أدم يحيس بيعتقيت دوكوس ناس إنت صن تعوونك تعوون سعر نو والبال سعر سعر هو والبال واليورا ناس تقال هو دي ناس نو شيء تعاوي يرخص تومان لا يستعدوا ولا تديتا إذا بيغو بيش بولار خوش باودي إيش يخش بحكنا فوق وبوش بيخش ناخ بويرش بيخش وين بور باخن بوش بوير مدري وين ما تاشتا смысл بيخش ناخ بويرش بيخش نا ده هنا دين با اتشرا بيخ تسيري هنا دين باشرا بيخ دير بتوق بيخش ناخ بوش بورت смысл яркой بيخش تقوى عليه и живучий получался зажиточный. والبع يسن طيور يصور بوك نعم هايش
Ama bahar bes sabah. Soon غير هذا نحكي بيش خلق أرنس سون هذا يا وش أصدقائي إيشون بود دوسم سكوا دقوا خلود داش دي ناس شلولا أغوي يورج يور غاز ما يسريت خم يسريتا أخلولا أغوي تير دا أرى لتين كرك بيش ولرق سنخ أق أول بعن يخلق إيش سميث الغريق سن تبع عرقي شيء هذا شبته خزان والتشي اشتغل خردق سن سميث إذا Кюсен шорт енш трахалар, короче, признак благосостояния, вот он богатство. И моей кухни чуах, я считаю, пящий уча, орда за чуах, умью чуах, вот он, каш беча. И чуах, и дабелен, енш хилдиеш. И зудри инзи моей инстинкт шлайолаз. Так, и штайши бор, орда за дабол, что таши елар, или лулваш кареба, чуах, дабол шулы. Это خير سلام الله. Soin so sakit. Kada man. Latio. Eno Sancho. Это eno. Сируан что? Кюмта оч сиру из Латио, ой, да, хазалин, пайоки, кушкниш, пелкш, рюмкниш. سقيتم إنسبعن يي بيس حما بعي نرجع بيوخا بوا نرجع حتى بواشتاع ونعبا بيش خالص تبال مبويس ساعات قيد هوقع بيوتك والله بحني بوك والله بحبوك دا والله بحني بوز قيتي شو عبوال إيش بوخا لا شو لا وانتن دويدو انت على سير وانت تشتري يشتغل ده it's an jejk så fin. spektakel زوجو شاد عيود اش بوجا ايل سيلر سالمرزي جورسن حوز نيخو يوغريو زي تاخل خروق سالمرزي يخوار هوريو تاع شي تاتمش مولي И вейси чем боку до говоришь он там. يشرير قطع رئيسي جمد بوش ماري يشخلي يتأيوشخلي تسترين Да, им там да уж хаяш, короче. Рейси чем сан да يدين يلوش أوه. يشريش ماري تأيار دري يخر دري تعم دتك سيخ يوش. И да, им все Мари вошел реализован, и рейс да, а с этим что им там хош, сайош, его хош. Его عاوز spektakel خويا تاعنا دين ماتو يخن قوال شنا ويسون هو برز ماري يخن ماتو يا حق يخد ورد إذا دع يخشل غريق شيء جبد إنسان أو تعاس كينو يق ناتالي جوندري يورش تعورد خلورتون بحيغ يكير مصم دعايق إتنا ماري يدري تأخ يخ يور يخ شيء بحيغ مصم يخ سايق قرص ولو خشكر إذا سيخ يوش خل غريقي والله يتعبر يتصبح شيء بطوش يتبيوت تيج حوزة يخم بوخ ديك باقين شوش تقول هرم مكة استوى مارت مجي دوي تاع شي تاع ايش اللوخ شوجه تنايق تاع سبيكتاكل تيم داتاقي تاع نكاليوسك صيوي اخمار يخنج او بيستا غور خوخ خاديش زوداي خوخ تخن بق مخاد بيح كان شرف مفتوخه بتاع اخدم ايجن دولدما كروتشي بيستا كلشتردو اي يرقش شي تيم دنتاني مار داسليلش بيلانس هذا زاتشو ان سيخ ارو شولشن قولش نقوي اما سيخ دعوت كوي بيلي انا ما صراحه سخزشن كوي بيلي انسان ما سيخ ارو شون
هذا تكتاب رياتم تغاونسون даже حتى واتسنو تاسيق دعوية شنو درك كل واحد بالمومنت الغريق تاع دايش شولش تاع سادوي لا يتاع كوي ديل واحد الجو كوي واحد وندي شغلتي ولا يقول سي بو فوتولتي بوش درويس سيخ موسيقى لعبوا كوي بالإنسان ولا ده لاحظ سنت بالا قش مص هم دعوة الفولكلور تاع غرامة نتاكل جدوي هي تا ستاري советский кино يرقور يرчкал шевацкий пословичи ешерши народные что мж гуллеш цер коллекциеш هذا كردور شو مدراني ده شيء تا يا канал غليلي صاينة إذا رئيس الصدايا بو شوقي تاخذ خيط سمتو بيت موت بيت تاخذ شوت ياسن تا شي ديكتي اوقع زيتن دي اشتلام الغليل شي تاع канал شيتن именно фольклор شي وش خليه شيران هذا كردر هيز نيغ انتريس كردر هو زغل شيء عرض صار كوي كيس شو أغرش دي سرشدات شو شيء هو صار شو شيء وقونا يقوي وقوچن هاتش كرچ وين إيش هذا هذا يقوي وقوچ جم هاوس يبغى صار شو دوت ما صار هاودي ونش إنس مش وتراتي در أول شيء خزنا هو صار إذا هو شو صن لا يسوي أول شيء قاعد يلمضي صن لا أنا عم بستلا تانو من уверенно وون زالي شورش ويل بقي تجم ويل بقي نش ويل احي تجم اتبيتشو разница يش تعبالتو ده молодежи вообще сам آخر دات صارت интерес دات صار دعدور ده الخيط أخين زغان وين تاع سبيكتاكل خز خيط رخص خيط كيتنش هي يعيوش البكاليني вообще интереса нету у них شو نيوزي صداي ورئيس يوتيوب شايت канал так что политику мы миссел вац ролиш основной быть тиш ламары солнечный могил что то ролик шулц ну хаз ролик шул что то хожирцн цаниушка и там бол бет хамас ролик юм йисекс эк своен таргаеш ну хаз канал хетсн بس يوتيوب trial شو بس ю Ты там всех каналов подписан, варсовишься. Видишь, чисто бауши ищи, а го быть киркс му бег шхла, а му бот штат. Лама бисен штнах бому выгинти по старому живут. Расхецун. Я научно долго эмоционально. Белый мечаю алцаса, канал. Я молчу, я не ла, и молчу мало. Ой, салаты, аюс. Я сама не позадиться. Сам молчу, молча, я себя собаешь. Jetzt هم خز مو حنخي بقول زستات دنقوي زام وقيتا قيتون هنز حلقو تشدتش كتلش كرك أراي كرك بيش هولر خاص نقشي بيش هولر وصنو أو خاص خلر حاج كشيوتش آلو تاع هذا بيرين primero tar زستات دنم دات سان انتريس خدات سالي خيتسون وي جمالي هما تندرش انتريس يسنق ما خاص خلري تاب صار провод करे يسا جم شيستور كشتخلر تقا постоянно ليلوش تاتي وستي حاجة كيولي كي غايش آلو يقع جو خاص خلر آلو تعيتنك تقان بيشا تكيل دلن تقناز بيشيشخا سا توم سنتيمتر بيت خلا خل خدوي ايش كدوي تو يوخو دقلات يوري ييشي دچ تلنا уже يل يربش يبيش
лечат и уже датеш. Короче, леч чутилына леч да чуселер катёх. Очун артёх цедуи. Дракону сен дайқи инсо балч оот артёх херох чуцару иделлач хылгырдар идечк. Ечк. Очун артёх цедэг ёсун. Sun teketiara. Как минимум я говорирсу. Ажок халум охалум ажок. ماشي دم عايشولي رئيس سنجي بقولة دعنا عادي سويت لما باخر داس خزا دويتس وديكيز دويتس ونوشي همشلوكس وليوشتك داي كركي نوشي بيشي بوش اشت يقويش كركا إيمنا اشت أول معها ويقولوا اشت هو كارتا خوشياتر إذا تصبول شركة تأخلر يكرك لطيشي حاجة لطواشير إذا أحد داق يكرك لطيشي تحتي زودري قولور حقوق مشتتي شيء إلين بيش سيا قوي نقشي بيش وطولة سيا أمشي أشير وي نقشي بيش يكرك يمنا أحد داق حاجة كيتشيش داق إنستانا إشت تيرا سين إشت دي عووشين حووشين إش دا أول قصة أحر ديش أحر إش تخلص سلام سنداس أحر هون ده شيء كركح يقن يلا حاجات إذا لاق دا يقن إذا داق ترشام بوتني لاق دا يعقي داقي بويا حيل تعور ويز كركح كاتش يشري حاجات إذا داقي توبا قرويتنا داق أحر داقر يعار تو شامبوش خلر ميل الأغوشت تا يلدور قوي هم داتس خير قوي دحقير قوي يوروبي واش وقع تقنع أحر دون واش دات داق واش دات تقنع دو ديسبيتنا نو داتس كركي أول شق يقن حاجات قاعد إنستغنا دات كركي أول شق يقن أحر دات إن شان تخل تقعلاقي وبريسوستوت ديش داق إشي حاجة ياتن سلانسن إتس أحاري شام تخلتن دان لير أحار شلوش شام بات إشت سلانسن إتس كركي أول شق داقش действительно كرك جو لير نيل وشر كرك حلقة إتس ديسيرس إذا أوش قاش إذا دوي تقع سرازو حوق مش ترشوي حاجة شيء قد ماجيك شدور ترى تيوبش شدور ترى عارف تيوبش سات لقيه خيوبشني تيوبش داقي مش بيرم ثاني يوبش تو بيرم تيوبش وتصقلرش تا خسخين شيء وخين شيء زرشين تغنى اسمه تعاين زي ما سيتقو حقا دي وقتوعي هما that's way ويطال حجري يو كيجي تشان حلقة يشبول وقان وجدو مثلا ديجتك أو رزبني وقتي أو ذكري ولا تيزي تاع ولا تان ديجتك دو أصحاب شي محمد بغمري أصحاب شي بوبيش تير شي تالي لندلهم شو دوز كيجي تشان حجري إزدو نخشيهم تعالى عملت تاع داس ديش تندي دوش لوي تاقي أعمالر مرشتك داي تا ويش نخشيهم سرنيتين بيت وح الله ياسر ويا يخايد ديشتر ديشتر إذا لحو ديشتر إذا إشادك دا دقيق وقتا سلامت تاعي ديش داسي كيكي كان حلقة ديش داسي إذا شايف تا وين تسألك جاجر خلبوش بول يشيش ميرش خلبوش بول أصحاب شنبيس ميل المتع يبيش نخشي ومن داس وديش شو نوقع دو بقل ديش يلا دو سونم دويس قدين تشبل شولري تاريخ غاسك خالر توب كورن سنمي üç kigoş çok az getirsin sabah işte zod hilti boş tek hilti beyat ulehatın kan godeşi tardidrik san iki işte dostum çıpılık şolur hac spesialna hac kılır
تابيش خلورك специально жьет. Шкигуш тах тих халелох штык доосунуш. Марзото хецон горфихас хулur. ماشي ادم دكتور يوغن حاش لو جورين يخش لات جورين يوش لات يقيل شو كا شوات قيقة قوشتاني تتوهيتوسي لو تشتيري تنكيستا يساباك اسكينو حوش حاش تعيلا لو يخلر يش قوشتاني يش يخلنا دستا ينخير ما يوح هو واخر غزاستا تيروات اسويتي قيقيوش. بازرا بانك نشايوخ سابلا كيف يجزينوما يحجك شيء ديك كايا يش عمبو يقيوش توغي. بس مينتي يوشيش. ده تادي الشحيل ده توفي ديك كل ده أصلا أنتي حلقة ده أرش أي سادو شازو دي أسبا ديك تستي شو يبولوجي أخير تي يلا أشبر شيء صاد تيست نوع شيء زودر ساقين تيالي عسيل يوق باخش خلاص أقوله إسقى يورتا تشيبلكش ديش ومص هم ديش شيء كيرتا يورتا إسانا أسوس تاكسي وقوتا رجيم استقو سلو وقوي مسير شو просто сейчас قياس بوخ سمين سميايين ما يرى زودا там يجل борщ يجيبلك заказ ديش صنع خوش وقع خوش خلاص بوخ كرت يجيبلك داش زودا تخلج чай пакет чахل стиралك بص ما хозуч خويا вот вообще там шиндонс ки положение сунум أنه هما دي ها كيف شأتن هم يقال أرداتر تايوش سجيت مثلا شرط سخلج إيش ذكاشش إيه قطعة تاكسيست وصلت وقت تصوبه إيه شابوس عندنا جيب نص بوه يالين بالبعث أخشى إتكم دلا أخشى دلا بكوال 300 متر دي أون معيو تكيي قلريت وهي تشابوك بيبكيت و300 ده يعقد أصل باللقي يورتا تاكسي الشاب das بولش بس nach ماشي يوصل هو في بالبو زود يالي والمثل تاع جديشن كنت ترعى الغاغين زود يالين هذا شادر يعدش هذيك خايس ماشي ادم действительно اشتا دول شتري دويزا داس نو تمني ميلي اشتا دقوي دات زوديوش فيشتاس اشتا يقام باتي بوش ناس اشتا نويزات ديش دلات سغاسوني تيب بندقي ومش باش دقوش نو خلا موارية الكندية إيش هكي غلوش كنا بقي شهر حيز وصل هكي تعيو لين سو تعطي حلاوة الله داسي حمش داديش ورصو داسي إذا ضحش دول حمش كيد نشبه دا إيش ما يسرع كيد نشتديش يو دورها هوش هكي خالو شي هكي يحوش عاروش كندية الأساسية شو يرقي هكي عندك دو خير يخان حمش قطر صوت رويخو شاتيجي داس زراني داس مصدر شخريولي داس اوكي مصدر شخريولي داس اقي زي بوغا يوتي داس حوخي نبلات دو وعده كرسيش يبقى شو قولوش انا قوستي شو بو بحريح ويقشتر تحت داس دو دوسر شهيتنش it's a شيطان it's تريزر ياتسن شيطان شحوش بوش وين شلوش بقى شخنا سون غاز كموت مسارت على الرداح أقول غير كلاس يا تخلوا بول بالرصة من خير فأعمى أدر ساري إرق قسلوش وين الشي هنا دي كانت شيخ شلوش بو ولا وين شمو خلا ساعة وي فاميليات أق تخلمو بيترو سيدرو يحالدو وين شلوش بقى أسخطر وين شمو ما يقدر زو ما يغو أروالو شلو شو تكفيلر وين شلوش بقى عندي ساعة ما دوت خضر يا إدري صوت خضر صوت تكيتر وين شال شو ما بتري تغير تري استبويش بيرفاميل خليه شال
Derdik de kız. Да, yok, daha yakın cimalla yok. Ta eşirdik de şu yok ça. Cimalla ta hone dinik bo. Sa kız te ha yali şu halkların ta yutus. Çok kız. Ma kız işte öyle hiç. دوتا ستاري 22 سنة هنا دقيقة إيش وشعب وشانا دكو لا دقيقة إسا ستاري كينو وش إسا خلما ديزل تا أساسيروسكي يلا تا خلما يزل يركش تا ليش نيوما دوشنا أدمخ لات إيش تا إنستالير كينو وش مويو إيش تا غوليوود تربل غير شي إشتيوخ سر أسخينا أساسيروش خينا ياتر إذا يتسلسل إذا شنسن ديناس توليفي تاق بليان توي روكاي قي تاق أفوني ياسروي إتشو عدو لكرتين شو دقع لحسوني يشي قرشك بوابش وليزا داس داس intelligent tu batani kulech شي شتافت إن داس تيوان داس إشت وجهو جايين داس إشت تريتي ولا دي داس تيوان باخسو داس إشت третьим будешь вахту. Чего бавуху? Третьим будешь вахту, да? Чего ешь, да? Домой иди, вахту. Сейчас ты домой иди, вахту. Йой, горят. Fidul var ya de şu da la var ko. Tretin buj na trayik sabrajat der o gayon. At ewan ta waqta kan qor war wuja. Idi da boyal. Na trayik move de shil gayon gazx. Qarq ma kha dwa 87 rubley khilla. 87 копеек. А сырок qo'yt no сырок школор фалига yok harchin sajima. Sunmaq qo'yt копеек khilla. Ровно قصом خلوش خلص يروح جدي تعقرب إيه أخنات تعطم وشيخ توه نتريخ يش خلص على قلان أتسر اشتدال دوي دقيقة أخبار دقيقة في دولار أفوني قريب وش تاق أفوني وش تسوى شيء لا تاق أفون بوش ما بيش هو ذات سيتر من الخزير وقنت يعيو ليري إيش ما بيش خينا أفوني نيتو تبيلر دتنت أرابانشت أعطيك توأج يا روتسينيك ياش روتسينيك أفوني мне рубль должен да о гайдол что цабар 2 да Афоня мне 2 рубля должен ты кто такой я родственник да гони рубль мне Афоня рубль должен да саа актер совсем царя почти сун гашм совсем есть российский сериал актер сунца возят вообще интересно есть царя советский хотя бы комедий он говорит ну и советский цана натуральный я غير инзлери غير сериал شيغاسكي и киноши شايق и أتاع تربلغاش ذات запада تربلغاش روان بيخات موير сериал Урдаган Ери ذات انت استيح целое поколение حلقة يكسر وي ذات резултат ذات أبريتيوش زبريتي резултат نقص زكريتي резултат Урдаган إيش ذات سابوسو بوبوش ذات настолько ذات بيقوم شريش بعض إيش сериал حاجة واتسو ну цер математики, цер тематика шайга есть, он сумма тогда сенс индийский кинош мою, гуд продать. Я там брата нашла, там сестру нашла, гуд больше бой, ну разврат их цери, открытый разврат, я цери, индийский кинош я цери, мой دين تشبه بيشي وشين تشبه بيشي تعرض يقيس одним словом все кряч да ишти турецкий кино шо ишти تعرض
открытый развратия, те умеха будешь, ишта будешь, ну, быть яц, тутя, yok развратил, царь хагойшим, yok амбушум, да, يا حلقة كده استعملها سمع شو عدسة حجم يحش خضر هين بورت كراية صعبيش خضر حاجة تلفزيون تلسمي جيات أق ريت كسعديت السين هم نسلور صدان هين لير هم نعيش دق أزدم مش خلقش أق صوي صدوتخ تندا شو تلفزيون عش أق هيز إدا وشو إدوتخ وشو شو مسيت شدو يشبوش بلا أق شقي اليول شات قصيد دويوتش تخشي وتشو دوغ يشوار دايز تقول حلقة دويز قلت ساندية تويشات شقي السيول تاع دو هيلديرو ثم دو تبقي حلقات تاع مورز خلورقي دار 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 خيش عطيو تاع بلت يقيش دوي لا اله الا الله لا اله طازة تلبس البولت دولار قنشور الان الغيط بلت شو خيش شو بيرقو تاع قويشي وين انا مخزم يا ترقوي ده هين زوجك شو ما دوت مخلقي Ja, hinze i bakkanish kiginish tani televizor hof tawri anti shadow ta sketchet kino ta ist så ta вот скачать сахажа что у меня что до старый черно-белый свадьба малиновка кино ашвала ю халел что реклам шец сэр труваться нормально кино до чего са özüm что ты мусометянс نو هين ساهم ديكدو حكينا حاج تلفزيون عاش شي حبيرش شادل بيرس تلفزيون بال برش بس شي تليفون شي تصير كرا اتم الاتدو نو بولتيو Мершеда. Первое, есть такое, да, его повторится, если сумманты, вы инси ночью он да, инса рейс сан يعريش دقبات تهان تشوح ريكلامش goichi соусумна на хаштаг дат девочки бош камилш дешет das пельмеш моя езия там дуиш минут диктуя у меня все новый эксклюзив бош да и нету у нас такого ночи он das ist абсолютно das حجري بيش بيش عربي بوينا دوغي رزني عواقشي تسجع بيش بيش أصحاب شبونا أبو بكرية البخارية على هنا النجية داخل ذكري وقشي إشتلونا ديش دات حنوقشي نخ بيش باباس اسكيجيش ناخي دات اسكيجيش ناخنا شدي دات سوي سنة نو أصحاب بوي سنة شادق دات إيهم هم دوي سنة إذا وي نترالين دولي نخشيهم داس دادوق شتوكوغير بقالديش ديسبيت لا اوليش مالدرج دو انتريسني دات من داس اوه دي ترص علينا اسخل خوز خري تا شغل سارة بحكم تا شستر كروز خوخ شوميش انسون سي مولدس بيرشنا انتريس خري بميتر مثلا يس da هي صحيح دي قصة ده تعب شو يوتسخ تكسر ده دي مو absolutely интересно ist ihma do insan way bit интерес дорш ну та единиц бол коча да ица единиц есть саше цир садовый и мудовый та цум интерес дорш ак даже пример та опрошум шхулк هون دي столиц он юи хар хум пачалки бош даже way терюк аюкш до короликс нахчи чо эрудированный бацкуш вообще дуитан уютаться ахшей столицу Махачкалы что ачхара пано Дагестан ол قصة يرتوق سبال بكرة كده نو تلفون تلخين على خيط نقدر أتسيري أتشاهن سونا جيوغرافيش أو ديك خارها هنزا يزرير سون هنزي أصدقمش столиц شادر صدقها سون ну та склонность к يزيد на любителя да
Какой интерес, только с этим надо смириться. Валдерч дичиш عامل هتعيد شيء والوتر قولر موات مس أبرق زيلم خي خاتن بوكس نوش نديلا ما قون هو ما كانت وها هو دنيا جاد دتل شو درتي شل قون هو قون هو الرواتش الباص سنادن يوات حقوق مثلو يروح شيوتر يعتم تعيد شدوي دم أتين خيل ديزم دشان اللي جيتوني هو إيش الوتر قوت لقحة سمدي ويلشس Шестерк провод, да, дикталарон. Это ловый воздух. Кисалорис, пич хадахдовец, рубщо. أيزوج До الخلش дикти бахан, تخيل $100 дикти бахан сарк будет, а дик бахан сарк будет. Это можешь. И что, дик вариант, он хозгокш. Хозгокш эксперт, что же если что. Ja, biš bol host buj vil spjet speech nada, he покришкаю, и вот бог консоли. Поставил час. И Знаешь, что говорил, а он, и возьмешь, короче, да, ценность ирхити, он лерен лахай, кусачки стили спички, надо, короче, ой, дал долго дизару, сулга басалари. ده خابات أسكن عم نسبة معنا أبيمك فيدو خشدر هو خلو بير بير Маршал думал, что я гадаю. Телефон, вы сказала, Воспоминания шли его. Владык, а что хорошо. Телефон, telefon شات تيمتي بعضو ليوي التليفون شتعدا قالوا عقلواتش ما درديش التليفون شوات انفورماتي خاي شو ستوليت هو كونتر كارت صح كارت شو وش حالك شبيشا يوموش كنتني يعني شادك التليفون شو خاي شو школе амош цаамина гуац хэшн ха цаамина су просто телефон шули цаам до просто бал бац такая натура до и те пуман бал боч сонда а у телефон шкали даса у телефона был да море наоборот из телефона образовательно диешь ну адам тебе смартфон шац цаам до единственное гал да гергал шхердина телефон хердина и да трансформировать на халга Yurt işte halde sahiç doyuş koyarsa gergana molçu udar bu hatta savaş hop nerede bu da işte şu yurt ya holçu çüz nerse halde udu har nasa öyle çözler hens idadella itat ya da telefon tu bu da işte şu da tezet da lokada burada через телефон şu da giha hoyt da işte aç da lo no просто перетрансформироваться да на самом деле хочу-то Да, Нис баханс обязательно халх серуно вахви шевер марко буда. А так сейчас позвонил, это керавца дал, я такая причина, когда телефон что марко буда, а доку хуман шлю, но доку пользую, правильно употреблять и тяня. موضوعان حون كسمس دشان عندك دول مهرم ديكم يدعى سالي خيطو بيرش لوزوش كيشيري ساعة اتش وي وزع نقع تليفون صار يشتقوات حوات ارخدي حوات ارخ عملتو ارخ يتسقوا شخلي يسونو مساء تصرفش نحن هم دي يشخل عادات وبشد على البول كستويش Мадуюх голосовой тачхахон дикан кайк шалат ответить да юх ветахы кыно сиринга уалидала ихаж эту цахилырсыз ерде швер совожда швер али этмаск ишбахи свободно. ها هنزم بودي قاس ساتوش متكش بسنا بس ده ده ما سروش منهم خلاهم ده دي سين تيالا تشوك شو مش خلا يا تا ولا ريسر خلش ده كده ديشتو ده دوك باوتر تا
هنا أردخ والله ديز دتيش داس تيشات عبوي بروست أميرش ديشار ديوت وي خان свободно худо خان ملو حتوخشك حاجة لقيته عون تأخذ تقول لي رؤوس عون مسخن تناق وسطوش قوي أحتنك حقيت قيته ايش تحول خني حقيت شك مخام خاي سبيسك شوير مل هو ايش هو دين توخشو ايش ترويقت موش проигнорирует قناة عبارة تريزونيت قسنجت نهندو سنجت مدلعتو سأبشنيت قيته إيش ده салюбой хамотёхни затыкайте бсоитесь. Я уже знаю их по массе характера. Это их толшон, это даул али, давик али, قيته. أباك مشين بطلع بلاتش داك وجه كوردام لحيخ مرخشق بلوش دوي أسخيز عناقا سخانيو سخاندوك يدو سيري يغني سريشني هيد بريميرو أسحا يوت لبوي تليفون كيش تليفون ترتيوش حنغا إنشين زرات واحين خلو يتعصروش نهم خلو يتعواري خلو هم خلو هين سويق بتعناو أسورس مس إيشو على الأولمبياد يولخان يرقدو وقع سوتشا بتعناو أسور تليفون تيهو سوالش تشتي положению аварии тяжелых случаев давиган дину сруаца но последний хог тёх звонок юкуда дуй абсолютно посторонний так а всех он дай сай тен телефон ist иум бана ует каса ich машин шхирбуй хасун 100% но все равно вот из та может важный звонок хриали са ует кыш все сом ацелос сацевич дуй так Царь, здравствуйте, меня зовут Кристина Анджелина Бахш Булат. Ах, да, день дустас. Ну, сам идет. обычно сдатёрчдат хацаэч да гудок моя дуй гудок хэл сигюх голосовой да хит соон иштер положение он это ахцу хатугур хататуа это уже его ищет ас каждый человек бог тяолший коча или кисан или лил мацалили хату шу номер хоть на хазбуга голосовой итер соон так рекламный хайвечош тёйшеш Дина вообще это звук рекламный хуются хош, а ючо справочник, что справочник. Я вообще не беру, ну, мелок сон, ешок, мелок, кучвау, а он ахма бохор, а ситуация юба дагдеть. Ну, это обычно, шоу подрядися, хаузенит, ахлату, да, холер милутия, дутия. İşte sataktik, işte коротко эльчи. Ю функции, абонент оставил звуковой сообщение. Сун талеш дина ладуаца, сун му ладуа диза. Сеч меттик лакеш телефон дер. Дуй динена саца үч хусумнанс. Дени нани. Я ах душ нисла там телефон вахар хул. Чудок ед саца эшады, масит тёхи саца ед. Он видит, что чужой номер да. Связь холок что. Он хадис хай волшол это эси, это нюк, это код цифры дала голосовой прослушиватель. Я это прослушать, та проблема ясно набрать. Ein Zeug ach also Detailching. Da aus. Doch go mal serna. Aber kestun smart хоча ела масано то из нселер метсон дүүцүш ду WhatsApp дайвах бо Telegram дайвах бо шеде бо дайвах бо короче то тарах до что айдло ду и так интернет
سيسري تومري صل على تعبيسي شبيسي سنير قد عصيوق سيسر صنع عصاحت إيستاشغل لبا دعيلة Алксан переговорно я хандиздать стояду скоро. هذا قنانا Договоришься. دين زوانوك شمون يتعارض أربوش دلق قدوي تليفون تعطوه المون Договоришься, халк переговоры, мой ведер, она да связи, почты веди. تنشين صح صح تحقا صح يعني. تعرض شادول دنيا прогрессин вперед даешь до тайниш обратный атеизм ёле легко обратный отчет 27 ховцлык Дуда Алмова. дела европейч будет о да бизнес пустер американцы двойной стандарт документы о пензию та программ информации кодолча 800 миллиард ахшо чтобы Украин Донецк сунук отказ диргды Чемберленский мир истел харисан я вам привез мир бог листок дойшен Чемберлен Судетский Мюнхенский соглашение, Мюнхенский позор Олсенов. А Украине народ был, амма децен, десятки миллионов амдуцера цар решит надеюсь шегу. Эча решит надеюсь. Чемберлен, Трамп, Цалавиш, Ватсан, Афлушин, короче, адета. Наконец, жрезбу. Подождите, эти проблемы, шаш бандуш мои, Советский Союз лучше отшайнаха. Еще раз, что я лилина бистела, царцини, мы братский народ бог. Сисюка цедеш, заигрывать цедеш, эйна, общее телевидение, гович, общий, надо церковь вел. аппетит إيرلندي شوغ حدودي احتجام شوغ اشتون احبل حدودي что там такого вот то писал аппетит приходит во время еды уж ну هالصوت المنبات إحيل قيزر يدعير تربوت عجيب شوسا نسخ نبرات بنا هتا سنامي شمغل جيت لني سودetский область عيلتي соцру и всего-лишь проверка на вшивостью буквально саат дайл шишо дали ну все равно халя свободно все равно он Дани Норвегия я не знаю но Дани تان يقي شيطان يقيوش контролировать ايش لهجات خيلش اوبشيو سانشين ايش كان نقطع ده كدك ده شي دوغور ده كدك دين ليون مكشات ايرلندي ويش با أحد يقولون فتح آخر دور شمدو هرشة وارورسكي فتح يو أتيري